Hoa here mai, ʻia ora na i tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei pō, nō teie nei mātuturaʻa hopeʻa hau te piti o te hatuaraʻa, nō te māʻitiraʻa e faʻaʻāpī i te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi. Faʻanahoraʻa tei tupu i nā pō nei nā roto i te reo farāni i teie nei pō, nā roto ia i te reo, teie tā tātou mau manihini. Edouard Fritch, ʻia ora na. ʻIa ora na. Tē faʻahaʻamanaʻo nei ʻoe tei tiʻa mai nā niʻa i te tāpura, te tāhōʻēraʻa huiraʻatira, e tē horo atoʻa nei i roto i te mātāmua nō Niʻa Mataʻi. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai. I te tahi ʻāpae tē vai ra ʻo Tevaro Fritch, ʻia ora na Tevaro Fritch. ʻIa ora na. ʻO ʻoe te upoʻo tāpura nō ʻĀtiʻa Pōrīnetia. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai. E i rōpū ia ʻōrua na ʻo Anthony Géros, ʻia ora na Anthony Géros. ʻO ʻoe tei tiʻa mai nā niʻa i te iʻoa o te tāpura ʻāmui UPLD, horo atoʻa nei i roto i te tuhaʻa piti nō Niʻa Mataʻi. Te fā nō teie nei mātuturaʻa manaʻo nā tātou nō teie nei pō, ʻoia hoʻi te vauvauraʻa mai ia ʻoutou i te mau tāpura ʻohipa tei faʻanahohia mai ʻoutou nō te fenua, te uiraʻa mātāmua nō niʻa i te veve e ʻūʻana noa atu ra i te fenua nei, Edouard Fritch, mai te mea te tāhōʻēraʻa huiraʻatira tē hoʻi faʻahou mai i niʻa i te faʻatereraʻa ananahi, e aha te mau ʻohipa tei faʻaineinehia e ʻoutou, nō tō raro roa, e tē autā nei i teie nei mahana i roto i te mau aroa? E, māuruuru maitaʻi i teie uiraʻa tā ʻoe. Tē hinaʻaro nei rā vau nā mua roa e faʻatae i te tāpaʻo nō te aroha. E te haʻamāuruuru atoʻa i teie huiraʻatira tō tāua e mātaʻitaʻi mai nei. Māuruuru iho ā rā ia ʻoutou nō terā 52,000 reo tei turu i tā tātou tāpura tāhōʻēraʻa huiraʻatira, tei pātoʻi i te faʻataʻaʻēraʻa, tei pātoʻi atoʻa teie tāhoʻo i niʻa iho i tō tātou peretiteni Gaston Flosse, e ʻo tei hōroʻa i tō ʻoutou tiʻaturiraʻa nō te hōʻē Pōrīnetia huru maitaʻi aʻe nō ananahi. Māuruuru maitaʻi nō te reira. Pōrīnetia huru maitaʻi, te manaʻonaʻoraʻa ia i teie mahana, e au i teie uiraʻa, e nāfea ʻoutou ananahi mai te peu ē, e mana mai ʻoutou. E ʻoia mau ā, ʻa tahi roa rā tō tātou fenua, i roto i tō tātou fenua, e ʻitehia ai te hōʻē faito, te veveraʻa o te taʻata mai teie te huru. E ʻaita atu tumu roto i tā mātou hiʻoraʻa, te tumu mātāmua maori rā, i tō tātou ia hōʻē pae rahi o tātou ʻereraʻa i te mau tiʻaraʻa ʻohipa, mau te nūmera i te mau mahana, 30,000 ānei, mea pāpū maitaʻi, ʻua rahi roa i te reira vāhi. Te piti o te faito atoʻa ia o te hoʻo o te māʻa roto i tō tātou nei fenua, tē ʻite ra tātou ē, tē iti noa atu ra tā tātou mau māʻa e hoʻo mai nei, e au i te faito moni e mātauhia e tātou, e te reira nā ʻaroraʻa e piti atoʻa e tano ia haʻapāpūhia mai roto mai te tāhōʻēraʻa huiraʻatira. Te parau o te ʻohipa e manaʻonaʻoraʻa rahi te reira, tē hinaʻaro nei mātou ananahi iho te manaraʻa mai iho ā te tāhōʻēraʻa huiraʻatira e haʻamata i te tauturu i terā pae tō tātou e ʻere ra i te ʻohipa. Rave rahi te mau rāveʻa, te rāveʻa mātāmua, maori rā i te faʻatupuraʻa i te mau ʻohipa rarahi i roto i tō tātou fenua, e mau rāveʻa te reira ʻo tei vauvauhia, heheʻuhia i mua ia ʻoutou, te mau chantier rarahi e nehenehe e faʻatupuhia, te piti e maori rā i te faʻafaufaʻaraʻa i te hotu o tō tātou nei fenua, e fenua heʻuri teie, e fenua ʻahune teie o Pōrīnetia Farāni, mai te moana, te faufaʻa e vai nei i roto i teie moana tō tātou, tae noa atu i te pae o te ʻohipa faʻaʻapu ānei, tae noa atu i te pae o te fāriʻiraʻa rātere, tē hinaʻaro nei mātou nā mua roa i reira atoʻa ia haʻafaufaʻahia te reira, e tiʻaraʻa ʻohipa ʻoiʻoi terā e nehenehe e tiʻahia mai e tā tātou mau tamariʻi. ʻEiaha atoʻa e moʻehia ia tātou, tē vai atoʻa nei hoʻi teie ʻōpuaraʻa ʻo tei faʻaotihia i teie mau mahana e maʻiri aʻe nei, e faʻatupu faʻahou, faʻahaere faʻahou tā tātou mau DIGE, tā tātou mau CIG. ʻEiaha mai tei mātauhia e tātou, e rāveʻa ʻāpī teie ʻo tei ferurihia mai. Nō terā rahiraʻa tamariʻi rā tātou e matara mai nei nā roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, e ʻua ʻite tātou i teie mahana, e raʻe ʻōvereha noa aʻera, e mea tano i teie nei ā ʻia ʻimihia te rāveʻa nō te tātararaʻa mai rātou, ʻiriti mai rātou mai roto mai i taua vāhi ra, i te mea ē, tō muri mai ʻua ʻite tātou te inuraʻa ʻava, te puhipuhiraʻa ʻavaʻava taʻero, e ʻita tātou e nehenehe e fāriʻi faʻahou te reira. Teie te mau reni rarahi e ʻite mai ʻoe, e manaʻohia ra e mātou, te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira nō ananahi, e ʻaraʻuaʻe e tātara atu ai i mua ia ʻoutou tā mātou hiʻoraʻa. Tevaro Fritsch, tē hinaʻaro ra ʻoutou ʻia hiʻopoʻa faʻahouhia te tāpura PPN, nō te aha? E, māuruuru maitaʻi i te fāriʻiraʻa teie tāvini tō ʻoutou, tē hinaʻaro atoʻa nei au e haʻamāuruuru maitaʻi i te huiraʻatira tei faʻauta mai tōna tiʻaturiraʻa i niʻa i teie tāpura tā tātou, maoti rā ʻĀtiʻa Pōrīnetia. Māuruuru maitaʻi nō te mea, ʻua faʻahiti noa hia i teie parau, terā e pupu tahito noa e ō i roto i te piti o te hatuaraʻa, e terā rā, ʻua haʻapāpū maitaʻi tō tātou huiraʻatira, ʻaita roa atu, e ō atoʻa, e ʻua haʻapāpūhia teie ʻo ʻĀtiʻa Pōrīnetia, e pupu rahi teie, Noa atu, nō mau noa atu rā hoʻi, terā rā, ʻua haʻapāpū maitaʻi te huiraʻatira, teie te tiʻaturiraʻa i niʻa i te hōʻē paturaʻa ʻāpī, hōʻē hiʻoraʻa ʻāpī, hōʻē feruriraʻa ʻāpī, i niʻa hoʻi rā i teie mau arataʻiraʻa poritita tā tātou. Te mea hinaʻarohia, i roto i teie mau tau fifi mau, ʻia faʻanaho faʻahou i te parau o te faʻahoturaʻa i roto i tō tātou nei fenua. ʻIa feruri maitaʻihia nā mua roa rā te tahi mau faʻanahoraʻa tano nō te tautururaʻa hoʻi rā i tā tātou, te pae rahi, tātou huiraʻatira, tē oto ra i teie, te autā ra, tē oto ra i roto i teie mau tau fifi, e tano ʻia ravehia i te tahi mau faʻaotiraʻa nō te tautururaʻa pāpū ia rātou. Nā mua roa i te parau o te tiʻaraʻa ʻohipa, parau mau, terā mea faufaʻa roa. Tā mātou tautoʻoraʻa, ʻia faʻaʻohipahia i teie faufaʻa, tē ʻore i faʻaʻohipahia i roto hoʻi rā i te parau o te nohoraʻa, i te paturaʻa i teie mau nohoraʻa, te nohoraʻa tōtiare, te nohoraʻa nō tā tātou feiā ʻāpī, nohoraʻa nō te feiā e ʻere nei te ʻutuāfare i teie taime. Terā faufaʻa tā parau ra nō te contrat de projet? ʻAe, tē vai ra terā faufaʻa tā tātou i ʻite noa nei, 23 miria, tē ʻore e faʻaʻohipahia i teie taime, e tā mātou e haʻapāpū faʻahou atu nei i mua i te taʻatoʻaraʻa, nā roto i te tautururaʻa i te parau o te nohoraʻa, ʻua tauturuhia i te feiā e rave nei te ʻohipa i roto i te parau o te paturaʻa. E rave rahi i roto ia rātou tē ʻere nei te ʻohipa i teie mahana, nō te mea, ʻaita teie mātini tā tātou i faʻaʻohipahia, e tano ia ʻia haʻamāhuta i te parau o te faʻahoturaʻa tō tātou nei fenua, e faʻaʻohipa teie tuhaʻa moni, tei tuʻuhia i roto i tō tātou rima e te hau farāni. Nō te mea, i roto i terā parau faʻaauraʻa i te contrat de projet, ʻua hōroʻahia i te tahi faufaʻa e te hau farāni, e nā tātou e faʻaʻohipa, terā rā, i roto i tō tātou huiraʻatira i te fifi i teie mahana. Hoʻi mai nā tātou, ʻua faʻataʻotohia te hōʻē tuhaʻa nō te parau nō te nohoraʻa, e te parau nō teie mau, nō teie nei veve rahi e orahia nei i teie mahana, e Tevaro Fritsch, ʻua ʻitehia i roto i tā ʻoutou parau fafau, tē faʻaʻite ra ʻoutou i te hinaʻaro ra ʻoutou ʻia hiʻopoʻa faʻahouhia te tāpura PPN, teie hoʻi te tāpura i haʻamauhia nō te tautururaʻa tō raro roa. E, tā mātou e peʻapeʻa nei, nō te mea teie tāpura PPN, te feiā e moni rahi tā rātou, te feiā e ravaʻi maitaʻi rātou, ʻua fānaʻo atoʻa rātou i teie mau faʻanahoraʻa. Te mea e tanohia, ʻia tauturuhia nā mua roa i te feiā i roto i te parau o te veve, te veve paʻo. ʻIa tauturuhia e rātou nā mua roa. Tūraʻi atoʻa tātou i teie parau nō teie mau fare toa tautururaʻa, te épicerie solidaire. ʻIa nehenehe tātou e tūraʻi maitaʻi teie mau faʻanahoraʻa, nō te mea, te PPN, mea maitaʻi hoʻi ra, terā rā. Te mea e tiʻahia, ʻia roaʻa i te tahi moni, nō te haere e tiʻi teie mau PPN i roto i te mau fare toa. Nō reira, tē parau atu nei mātou, e tano ʻia feruri maitaʻihia, ʻia faʻatītīʻaifarohia i teie faʻanahoraʻa, nō te mea ʻua riro teie faʻanahoraʻa ʻei tautururaʻa i te feiā e ravaʻi maitaʻi i teie mau mahana. Māuruuru maitaʻi, e Tevaro Fritsch, nō te mau uiuiraʻa mātāmua. Anthony Géros, ʻoutou tei te faʻatereraʻa i teie mahana, te mau tāpura ʻohipa tā ʻoutou e nehenehe e feruri mai nō ananahi nō te tautururaʻa i te feiā veve. E māuruuru maitaʻi nā poro e hā e mātaʻitaʻi nei ia tātou i teie pō, ʻia ora na i tō tātou nei fārereiraʻa, tē hinaʻaro atu nei e haʻamāuruuru atoʻa te rahiraʻa o te mau reo, tē hōroʻa i tō rātou tiʻaturiraʻa i te tāpura ʻāmui i roto i te hatuaraʻa mātāmua, e ani atoʻa atu ia rātou i roto i te piti o te hatuaraʻa, ʻia tāpeʻa noa rātou i terā tiʻaturiraʻa i teie tāpura, tei parauhia e tāpura ʻāmui. Tei roto tō tātou fenua i te tahi fifi i teie mahana. I ʻaʻano ai teie mau ʻutuāfare tāʻu e faʻahiti nei tei roto i te ravaʻi ʻore ra, e tei roto atoʻa te ʻōvere ra. Terā fifi, ʻere nō roto mai tō tātou fenua noa. Nō te mea te huru o te faʻatereraʻahia i te ʻimiraʻa faufaʻa i roto i tō tātou fenua, mea nā roto i teie mau fenua e ʻāua faʻaʻati nei tātou. E roto ia rātou i te fenua Farāni. E pauroa te mau matahiti, tē vai ra terā tuhaʻa tā te hau farāni e hōroʻa mai nei i roto ia tātou, haere tātou i tārahu, e oti nā tuhaʻa toʻopiti atoʻa e tuʻu tātou i roto i te faʻatītīhemoraʻa o te mau taiete ʻere nā te hau. Tō mātou hoʻiraʻa mai nei i te faʻatereraʻa i te matahiti 2011, ʻua ʻite mātou ē, ʻaita teie faʻanahoraʻa nehenehe e faʻahaere faʻahou. Nō te mea ʻa tahi, mau fare moni, tei roto rātou i te fifi. Te auraʻa, te faito tā tātou e tārahu nei, ʻaita e roaʻa faʻahou ia rātou i hōroʻa. Te piti, te tuhaʻa o te fenua Farāni, tei roto atoʻa rātou i te fifi. Te tuhaʻa moni tā tātou i mātaro ʻia hōroʻa mai rātou pauroa te mau matahiti, ʻaita atoʻa e haere faʻahou. Te auraʻa i teie mahana, nā hea tātou? Nā hea tātou? Tē hiʻo nei tātou, ʻua nā hea te mau fenua, te mau pātireia rarahi atoʻa o te ao nei. ʻUa tūtau rātou, ʻua niu rātou i tā rātou ʻimiraʻa, i niʻa i te hotu tumu o tō rātou fenua. Roto i tō tātou fenua, tē vai ra te hotu tumu, nō roto mai i te fenua iho, e tē vai atoʻa ra roto i te moana. Nō te mea teie moana tā tātou, tei niʻa i te faito 5 mirioni kirometera tuea. Te auraʻa, e ʻimi tātou i te rāveʻa, e ʻua hinaʻaro te tāpura ʻāmui e tuʻu i teie mau rēni, ei rēni tururaʻa i te parau nō te faʻahoturaʻa i tō tātou fenua, e te parau nō te faʻaʻapu, te parau nō te faʻaʻamu ʻanimara, e tae noa atu te parau nō te ravaʻai. Te vāhi fifi ra, maoti rā, te mana e vai nei i roto i tō tātou rima. ʻIa hinaʻaro tātou e rave i te tahi ʻohipa, nō te pārururaʻa ānei te ʻohipa tātou mau tamariʻi, ʻaore rā, nō te ʻimiraʻa i te tahi faʻaauraʻa, i te tahi hau ʻē atu, nō te faʻahoturaʻa i te parau nō te ʻimiraʻa faufaʻa i roto i tō tātou fenua, tē ʻite nei tātou i te tahi fifi. Nō te mea te ʻōtiʻa o teie mana. I ani ai tō tātou peretiteni, ʻia tāpaʻo faʻahou i te iʻoa tō tātou fenua nei te tāpura ʻāmui, nei te tāpura a te hau ʻāmui, ʻia nehenehe ʻia tae te taime e ʻumeʻume, e ʻai mārō, ʻaita atoʻa e te hau farāni e tuʻu mai, e nehenehe tātou e ani i te referiraʻa a teie tōmite 24. I te oraraʻa. ʻUa ʻite tātou te parau nō te fifi, roto i te oraraʻa, maoti rā ʻa tahi, te parau nō te haʻapiʻiraʻa. Tītauhia tātou ʻia turu tā tātou tamariʻi, mau tamariʻi i roto i te haʻapiʻiraʻa. ʻIa nehenehe rātou e fatu te parau tūʻite, ʻia ʻōhie paʻi rātou. ʻIa tae te taime ʻua 18 matahiti rātou, i te ʻimiraʻa i te ʻohipa, i teie mahana te rahiraʻa o tā tātou mau tamariʻi, tē fifi nei te parau nō te faturaʻa i te parau tūʻite. ʻO vai te hape? Maoti rā pēnei aʻe teie huru haʻapiʻiraʻa e vai nei i roto i tō tātou fenua. ʻAita teie huru haʻapiʻiraʻa e tūʻati ra i niʻa i te hiroʻa o tā tātou mau tamariʻi. Tītauhia tātou ʻia hiʻo maitaʻi i te reira. Haere mai te piti, te parau nō te faʻahoturaʻa roto i tō tātou fenua. I teie mahana mea rū te parau nō te ʻiritiraʻa i teie mau ʻutuāfare mai roto mai te fifi tā rātou e faʻaruru nei. ʻUa faʻaoti mātou roto i te tāpura faufaʻa o tō tātou fenua, tei ʻore i māʻitihia e verā mā, maoti rā 37 miriā. 37 miriā ʻōpuaraʻa tā tātou nehenehe e hōroʻa i te mau taiete ʻere nā te hau, roto i te mau faʻatītīhemoraʻa. ʻUa ʻite tātou, mai te peu e tē faʻahiti ra tātou 37 miriā rahiraʻa tuhaʻa tā tātou e māʻiti i roto i tā tātou tāpura faufaʻa, ʻua nehenehe ia tātou e tītau mai i roto i teie 37, 10 tauatini rahiraʻa tiʻaraʻa rave ʻohipa. Terā, mea pāpū maitaʻi te reira, mea mana. I parau na i te tahi pae, e ʻere teie tāpura faufaʻa i te mea pāpū roa, tē parau atu ra vau, ʻua mana, e tē faʻaʻohipahia ra i teie mahana. Haere mai te piti. Roto i te tau hepohepo, hinaʻaro atoʻa tātou haʻavitiviti, tauturu i te mau ʻutuāfare. Tē vai ra teie moni tauturu ʻutuāfare, parauhia allocation parent au foyer, tā mātou i feruri. Haere mai ai teie mau parau riʻi, tē parau ra te tahi DIGE, taui te iʻoa a te tahi pae. Tā mātou rā, tē parau nei mātou, tē vai ra te CPA, roto i tā tātou nei tāpura faufaʻa, ʻua numerahia i te haʻamāuʻaraʻa. Nehenehe tātou e haʻavitiviti hōroʻa i teie mau tamariʻi, teie feiā ʻo tē ʻere nei ʻohipa i teie mahana, tei roto i teie tāpura parauhia e autaeaʻeraʻa, RSPF, nehenehe rātou e fānaʻo. Haere mai ai teie moni tauturu ʻutuāfare, parauhia allocation parent au foyer, ʻua ineine te reira, nō te tau poto ra, nō te tau poto ra. Nō te mea, te mea hinaʻarohia ra, te parau nō te huri taʻereraʻa ia te parau nō te faʻahoturaʻa roto i tō tātou fenua. Māuruuru maitaʻi nō te mau pāhonoraʻa, faʻaroʻo maitaʻi atu ra vau, nō te haʻamaitaʻiraʻa i te oraraʻa o te taʻata ʻoia hoʻi te hōroʻaraʻa ia te ʻohipa i te mau taʻata atoʻa. Edouard Fritch, tē hiti ra hoʻi te parau nō te DIGE e te SIGE, mai roto mai i te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, e riro ra mau tāpura ʻohipa nō te reira i te hōʻē tau poto, e ʻere ānei te mea maitaʻi aʻe ʻia fānaʻo te hōʻē taʻata i te hōʻē ʻohipa i te hōʻē tau roa, ʻeiaha te fenua ʻia haere noa mai tauturu, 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 e hope nei taua puʻe tau ra, ʻoti atoʻa hōʻē parau. Tano roa ʻoe, tano roa ʻoe. ʻIte ʻoe, terā faʻahaparaʻa tā Géros i hinaʻaro poto noa, tātara poto noa. 37 miriā i teie matahiti, teie matahiti i maʻiri aʻenei faʻakata hōʻē ā tino moni, te matahiti i muri atu hōʻē ā faito moni. Te vāhi noa e peʻapeʻahia ra, mea tāpaʻo noa. I te ʻohiparaʻa ra, ʻaita tātou e ʻite ra te mea, tei hea terā mau rahiraʻa miriā i tāpaʻohia i roto i tā tātou tāpura faufaʻa, e ʻo tei ʻore i hotu i teie mahana. Terā noa tāʻu e parau ra ē, e mea rekoreko noa teie, ʻere paʻi te mea pāpū maitaʻi. Parau tano terā parau tā ʻoe. Te manaʻonaʻoraʻa i teie mahana, ʻua ʻite ʻoe. Nō te faʻatupu i te ʻohipa rarahi i roto i tō tātou fenua, e tītauhia tātou e faʻatītīʻaifaro i tā tātou tāpura faufaʻa. Tō tātou terā fifi. ʻEre, mai iā ʻoe i haere ʻoe i te Socredo e tārahu i te moni. E hōroʻahia mai tā ʻoe moni mai te peu ē, i niʻa i tā ʻoe compte, e maʻa tō niʻa iho, i ʻore rā, mai te peu e hue noa ʻoe i tā ʻoe moni, e ʻita te ʻāfata moni e tārahu i tāna moni iā ʻoe, nō te mea e peʻapeʻa ʻōna i te ʻoe faʻahoʻi i tāna moni. Tō tātou ia faito i teie mahana. Faʻaoti e mātou, mau ʻohipa riʻi mātāmua e tano ʻia ravehia, e tārani te mau haʻamāuʻaraʻa tei hau, ʻua faʻatopahia te rahiraʻa o te mau faʻatere hau, parau mātou e vaʻu. Tā mātou moni ʻāvaʻe tāpūhia, e 20 i niʻa iho i te hānere. ʻEre, e hoʻo pātē mātou i te mau pereʻoʻo uira, i roto i te faʻatereraʻa o tō tātou nei fenua, ʻia riro terā moni ei moni haʻaputu nā tātou, faʻaʻiteraʻa i tō tātou manaʻo tae. E faʻatītīʻaifaro iho ā tā tātou tāpura faufaʻa nā mua roa. E reira tātou e haʻamata atu ai te haere fārerei i te farāni nā mua roa. Nō te mea ʻia ʻite atoʻa mai te hau farāni ē, e ʻere tātou i te tamariʻi. ʻUa rave rā tātou i te hōʻē ʻōpuaraʻa, tā tātou e faʻaʻohipa ra. Haere tātou e fārerei i te mau ʻāfata moni, i reira teie mau ʻōpuaraʻa rarahi e tupu ai. I teie tāpaʻo e 37 miria, nehenehe tātou e parau i tāpaʻo na e ʻohipa tō muri mai. Te hiʻoraʻa mātāmua terā, te piti o te hiʻoraʻa, nō niʻa iho i teie uiraʻa tā ʻoe, te DGTC, CIG, ʻua ʻite mātou. E ʻere te reira te hōʻē rāveʻa hopeʻa, rāveʻa tāmau. ʻEre? Mea, nā hea tātou i teie mau tamariʻi tā tātou? ʻUa ʻite ʻoe, i parauhia ana i ʻō nei. E hia rātou e matara mai nā roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa? 2500, 3000 i te tahi mau matahiti, tē vai nei parau tūʻite tā rātou, tē vai nei ʻaita e parau tūʻite tā rātou. ʻEre? Parau mau, tē vai nei te mau haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻi tōroʻa i ō tātou nei. Mea, nā hea teie rahiraʻa o rātou, ʻua faʻaea rātou i te vahine, e tamariʻi tā rātou? ʻAita e rāveʻa, e tītau rātou i teie mahana, ʻia tauturuhia rātou, ʻia hōroʻahia te tahi faufaʻa. Nā tātou e hiʻo mai i muri mai, e hia e tuʻu ai teie mau tamariʻi, nō tā rātou mau ʻohipa. Tē parau nei tātou, e ʻohipa rātere, e ʻohipa faufaʻa roa aʻe terā i roto i tō tātou nei fenua. Mea rahi te ʻohipa e nehenehe e faʻatupu i roto i te ʻimiraʻa faufaʻa o te fāriʻiraʻa rātere. E i reira paha te vāhi nā tātou e nehenehe ai e tuʻu i teie mau tamariʻi, e rāveʻa terā nō rātou te DIGE e te CIG, e rāveʻa nō rātou nō te faʻaō ia rātou roto i te ao o te ʻohipa. I ʻore rā, e ʻita rātou e ravehia, nō te mea e anihia mai, expérience tā ʻoe, diplôme tā ʻoe, expérience tā ʻoe, nā hea tā tātou mau tamariʻi? Nō reira, manaʻo riʻi mātou, terā te rāveʻa mātāmua e faʻaō te tamariʻi i niʻa i te tiʻaraʻa. E aha te pāhonoraʻa i te taʻata e parau ra e ʻohipa petaraʻa nō teie? E ʻere te petaraʻa. Tāʻu i ʻite, te CEPIA e petaraʻa. Nā Moʻorea mai rā vau, ʻua ʻite ʻoe e tere vau i Moʻorea. Mea rahi te tamariʻi i te pae parau, moana te rua ia rātou, e aha te, nā mai nei CEPIA tā mātou. ʻUa tārima ʻoutou, ʻaita, e tārima mātou i te 7 nō mē. Rā. Pāhonoraʻa Anthony Géros? Terā, ʻaita, ʻaita e pāhonoraʻa, mea pāpū terā, ʻua fārerei roa i terā mau tamariʻi. Pāhonoraʻa Anthony Géros, e mea tātou i niʻa i te Varo Fritsch, i niʻa i te parau nō te ʻohipa. Pāhonoraʻa e nā ʻō ra e petaraʻa te CEPIA. ʻAita, nō rātou terā manaʻo, nō te mea i teie mahana tē vai ra te hōʻē pū ʻohipa, mai te peu e petaraʻa tō roto, feiā rā ʻohipa i roto i terā pū teie e peta nei, haere e tātou e hiʻo ʻo vai teie e fānaʻo nei i te CEPIA, e mai te peu ʻite tātou i te ʻū o te feiā e fānaʻo nei i tō CEPIA ra, ʻua peta hoʻi ia. Faʻahiti ihora ʻo Tony Géros te parau nō te CEPIA, ʻo Edouard Fritch te parau nō te DIGE e te CIG. Nō ʻĀti Pōrīnetia, e te Varo Fritch, faʻaroʻo ihora tāua i te parauparauraʻa, e tiʻa ʻia faʻaineinehia tō tātou mau taureʻareʻa i te mau tōroʻa, e nā reira atoʻa ʻĀti Pōrīnetia te haʻapūairaʻa te parau nō te faʻaineineraʻa i te mau taureʻareʻa i niʻa i te hōʻē tōroʻa pāpū. Tei roto vau i te manaʻonaʻoraʻa, nō te mea i te parau i te petaraʻa, tē vai ra i te parau ʻaivānaʻa i roto i tō tātou nei fenua, ʻua ʻite tātou pauroa. ʻUa tae te taime huri te ʻapi. Huri te ʻapi nā roto i te faʻaʻohiparaʻa i te faufaʻa mai roto mai te hau fenua. E aha nō te tūraʻi tā tātou mau tamariʻi, ʻia nehenehe rātou e pāraʻu pehu, ʻaore rā e tāmā i te mau purūmu. E ʻere teie terā, e ʻere terā te hinaʻarohia nō tō tātou nei tamariʻi, nō te faʻaineine maitaʻi i tō rātou nei ananahi. E nō te mau taʻata ʻaita e parau tūʻite. Tā mātou e tūraʻi nei, e piti rāveʻa, te parau nō te alternance et apprentissage. Terā parau alternance, hōʻē tau i roto i teie mau taiete ʻere nā te hau, mau taiete ʻunumā, e hōʻē tau i roto i te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou. E aha rā tātou e ʻāpeʻe noa i te parau tūʻite. ʻIa faʻaitoito tātou i tā tātou mau tamariʻi, ʻia roaʻa te ʻite i te paʻari, nō te faʻatupuraʻa i te tahi mau tōroʻa nō rātou. Te parau te haʻapiʻiraʻa tōroʻa tā mātou ia e tūraʻi maitaʻi nei. Te parau te apprentissage, ʻia nehenehe tā tātou mau tamariʻi faʻaea ʻoiʻoi i te tau haʻapiʻiraʻa, ʻaita rātou i tae roa i terā mau faito teitei, terā rā ʻua ʻite atoʻa tātou, tē vai ra tā tātou mau matahiapo, ʻua ʻite i te paʻari, ʻua ineine rātou i te hōroʻaraʻa, i te pūpūraʻa i teie ʻite i te paʻari i roto i tā tātou mau tamariʻi. Nā tātou ia e faʻaitoito, nā roto i te parau, te haʻamaitaʻiraʻa i teie mau tautururaʻa, ʻo Dija nei, Sepia nei, nā tātou rā e haʻamaitaʻi, nō te tūraʻi tā tātou mau tamariʻi i roto i terā faʻanahoraʻa apprentissage. E aha te hape tā ʻoutou e ʻite ra i roto i te Dija, te Sige e te Sepia nei? ʻUa ʻite tātou pauroa i te hape. ʻUa ʻite tātou i teie mau tītorotororaʻa tei faʻatupuhia i roto i tō tātou nei fenua, terā Chambre Régionale des Comptes, ʻua ʻitehia. Faʻaea tātou te hiʻo pae noa, faʻaea tātou te hiʻo noa te ʻū poritita. Te mea e tītauhia, ʻia pārahi tātou, ʻia tauturuhia te taʻatoʻaraʻa. Te tahi atoʻa rāveʻa tā mātou e hinaʻaro ra e tūraʻi atu, mā te peu noa atu, e pārahi mātou. Te parau te mau moni tamariʻi. Te mea e tītauhia, ʻia tauturuhia i nā roto i terā faʻanahoraʻa, te feiā e te ʻutuāfare tei roto i te fifi i teie mahana. Te feiā e moni rahi tā rātou, e aha tātou e ʻaufau faʻahou i te moni tamariʻi? ʻIa hōroʻahia rā i te feiā tei roto i te fifi i teie mahana, e tautururaʻa ia i teie mau ʻutuāfare, ʻia tāmāʻa maitaʻi te mau tamariʻi, ʻia tae te haʻapiʻiraʻa, e ʻia tūraʻihia i terā parau te haʻamaitaʻiraʻa i te oraraʻa o tō tātou nei nūnaʻa. Faʻaroʻo maitaʻi atu ra tō ʻoe mau manaʻo i niʻa i te parau ia, nō te faʻaineineraʻa i tō tātou mau taureʻareʻa, te ʻohipa ra, tītauhia ia te mau paturaʻa rarahi, e aha te mau tāpura mātāmua tā ʻoutou e faʻatupu mai, mai te mea ʻoutou tē hoʻi mai i niʻa i te faʻatereraʻa e Anthony Géros? E, ʻia ʻite mai tātou te parau atu ra vau tei roto tō tātou fenua i te tahi fifi rahi i teie mahana. Te auraʻa poritita mātāmua, maoti rā te ʻimiraʻa i te rāveʻa e ʻōpere maitaʻi i teie tino moni 37 miria e pātoʻihia nei Verama, ʻia ʻōpere maitaʻi te reira i roto i te rauraʻa o te mau taiete ʻere nā te hau e fifi nei i teie mahana. Te auraʻa ʻeiaha e tātou e ʻimi tō te mau ʻōpuaraʻa rarahi. Tei niʻa rā mātou i te tahi mau ʻōpuaraʻa, ʻia nehenehe te tino moni e ʻōpere maitaʻihia i roto i te rahiraʻa e te rauraʻa o teie mau taiete ʻere nā te hau. ʻUa ʻite tātou, mai tāʻu parau atu ra, 37 miria, nehenehe tātou e fānaʻo i te faito 10,000 feiā rave ʻohipa. Te auraʻa, 10,000 feiā rave ʻohipa, ʻua fānaʻo rātou i te ʻohipa. Nā roto i te faʻatītīhemoraʻa i teie mau taiete, tei tihepuhia rātou, e tei fānaʻo teie 37 miria. Hinaʻaro atoʻa e pāhono atu i te manaʻo tei parauhia mai e teie taeaʻe iti ʻo Fritz, nō te parauraʻa atu, tō mātou hoʻiraʻa mai, matahiti 2011, ʻōna te mono peretiteni ʻo tei faʻatere na i tō tātou fenua. Tei roto i te tāpura faufaʻa o tō tātou fenua, te tahi fifi rahi. ʻAita i mea roaʻa ia rātou i te faʻaau i te ʻaitārahuʻraʻa moni nō te ʻōroʻiraʻa i te haʻamāuʻaraʻa tā rātou i rave i te matahiti 2010. Nā mātou i rave i te reira. E tō mātou e aniraʻa i te fare moni a te hau Farāni, e tō te matahiti 2011, ʻua parau rātou, ʻaita rātou e nehenehe e fāriʻi i te reira. Nō te mea, ʻua ʻite tātou, tē vai ra te faʻaueraʻa poritita nō niʻa mai, faʻaheporaʻa ia rātou, ʻeiaha e hōroʻa, nō te matahiti 2011. E aha te ʻohipa i tupu? ʻUa ani mai tō tātou peretiteni, haere nā Fāfā, te vāhi e roto i tō tātou fenua, i reira teie 10 miria e puʻe nei. Haere atu ra mātou i Fāfā, ʻite atu ra mātou i roto i te ʻāfata tūruta. Tei niʻa rātou i te reni, nō te tuʻuraʻa i te reira roto i te fare moni, nō te faʻahōhonoraʻa i teie moni e toe ra, teie moni hau tā rātou, i te faito 10 miria. ʻUa ani mātou, nehenehe ānei e ʻaitārahu. Nō te maitaʻi o te mau taiete ʻere nā te hau. ʻUa pātoʻi mai rātou, te auraʻa ʻua ʻere tātou i te tahi fānaʻoraʻa mai te huru nō te matahiti 2011. ʻAuaʻe maoti, ʻauaʻe maoti. I te ʻāvaʻe ʻēperēra te matahiti 2012, ʻua taui te faʻatereraʻa o te fenua Farāni. ʻUa haere mai te pae ʻaui faʻatere i te fenua Farāni, i mātaratara ai te ʻūputa o te mau fare moni, e tae noa atu te mau piha faʻatere hau nō te fenua Farāni. Terā rā, ʻua ʻite tātou, ʻa tahi ra paʻi rātou hoʻi mai ai i te faʻatereraʻa, ʻaita i oti ʻoiʻoi, ʻaita i roaʻa ʻoiʻoi ia rātou i te haʻamataraʻa i te tino moni, maoti rā, te ʻāvaʻe Tītema, nō te matahiti 2012. Nō reira i parau ai ē, ʻia rave tātou tōmuri mai, e tae noa atu tō teie matahiti, tei niʻa i te faito 37 miria, e mea pāpū maitaʻi, mea māʻitihia, tei roto i te tāpura faufaʻa o tō tātou fenua. Hōʻē noa mea e toe ra, ʻia tuʻu te reira i roto i te faʻatītīhemoraʻa o te mau taiete ʻere nā te hau. Edouard Fritch? Mea tano ia tātou, ʻia paraparau tātou haʻapāpū maitaʻi na. ʻEre? Faʻaroʻo atu ra vau e nā ʻō nei te manaʻo o tō tātou hoa o Teva, petaraʻa, ʻua hōroʻahia, sepia, dij. ʻEiaha e mataʻu e faʻaʻite te parau tiʻa. Faʻaroʻo ra vau i tō tātou taeaʻe ʻo Gérard, ʻua vaiiho mai ʻo mea mai te fifi i roto i te tāpura faufaʻa, nei tua, e tēhea fifi. ʻAita i pāhonohia mai tēhea fifi. Manaʻo, mea tano ʻia faʻahoro maitaʻi tātou i tā tātou parau, ʻia māramarama mai te nūnaʻa ia tātou. Parau-noa-hia te parau o teie fifi i roto i te ʻāfata o te CPS. ʻEre? 18, 20 miriā paha. ʻO vai te tumu o teie nei fifi? Jacques Drollet. Faʻatereraʻa te UPLD, i terā matahiti 2006, faʻaoti ia rātou e faʻatopa te cotisation a te mau fatu ʻohipa. Te reira tau ʻāpoʻo te haʻamataraʻa e tae roa mai i teie mahana, e mea fifi, nō te aha? Nō te mea, nō te ʻore i te ʻāpoʻo, ʻua ravehia mai te moni, roto i te ʻāfata a te feiā faʻatuhaʻahia. Tū fifi atoʻa atu ra hoʻi tō tātou mau taʻata e faʻatuhaʻahia. Terā, mea pāpū terā, tāʻu faʻaʻite atu nei iā ʻoe. Te piti, tē parau mai nei ʻoia ē, teie 37 miriā roto i tāʻu tāpura faufaʻa, mea pāpū maitaʻi, ʻānānahi poʻipoʻi, 10,000 tiʻaraʻa ʻohipa e faʻatupu faʻahou. Mea mā, nō te aha teie matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻaita i tupu terā 10,000? Tāʻu i ʻite, mai te matahiti 2008 mai ra, 10,000 rahiraʻa rātou ʻo tei ʻere i tā rātou ʻohipa. Terā, e ʻere nāʻu, nā te mau piha tītōtororaʻa a te hau e faʻaʻite mai ra ē, 10,000 rātou ʻo tei ʻere i tā rātou ʻohipa. Pūʻohuraʻa i teie manaʻo tōʻu, hinaʻaro e parau ia tātou. I teie mahana, e ʻite tātou e paʻia faʻahou i te paraparau. E ʻere, ʻaita tātou e paʻia faʻahou i te mau tohuraʻa. Te mea hinaʻarohia e te nūnaʻa, e nō reira teie mau faʻaotiraʻa tā mātou. Te mea hinaʻarohia e te nūnaʻa, e ʻohipa nā rātou ānānahi. Terā, e ʻimi tātou i te mau rāveʻa atoʻa. Tē vai nei te mau rāveʻa rū, nō te mea, nehenehe e rave ʻoiʻoi, terā ia tā mātou e manaʻo ra, te DISE, te CIG, nō te tāmata i te paʻepaʻe i terā pae o tō tāua nūnaʻa, mau tamariʻi, ʻeiaha nō ʻō nei anaʻe, i roto i te mau motu atoʻa, terā e heʻe atu ra roto i te inuraʻa ʻava, i roto i te pupuhiraʻa i te ʻavaʻava taʻero. E ʻua ʻite tātou, ʻua maraʻa faʻahou i teie mahana. Tē vai nei te piti o te tuhaʻa, nā roto i te faʻahoturaʻa i tā tātou faufaʻa, nō te mea, te faufaʻa moana, ʻua hōroʻahia mai te reira e te Atua nā tātou, tē vai nei i roto i tō tātou nei fenua. Faʻaitoito paʻi ia tātou i te faʻahotu i te reira, nō te mea, mea huru ʻōhie aʻe nā te taʻata tātaʻitahi i te rave. E turu mātou i te faʻaʻāpīraʻa i te uru haʻari, e turu mātou i te paʻepaʻe pūhā, e turu mātou i te feiā faʻaʻapu e ʻimi nei te mauhaʻa nō tā rātou ʻohipa, e turu mātou i te feiā e ʻere ra i te fenua nō te ʻohipa faʻaʻapu. Te reira tē hinaʻarohia ra i teie mahana, e muri mai, e parau mau. E parau mau. Tē tiʻaturi atoʻa ra vau i te faʻatereraʻa o te hau farāni i teie mahana. Mai te peu e tītīʻaifaro tā tātou ʻāfata o tō tātou nei fenua, e hōroʻa mai rātou i te moni, nō te mea, mea here te farāni ia tātou. E turu te farāni ia tātou, ʻua pāpū iāʻu, fārerei vau ia tōna faʻatere hau, ʻo Victorin Lurel, fārerei mātou i te faʻatere hau nui mātāmua. Tē tīaʻi nei rātou ia Pōrīnetia, ʻia hōroʻa Pōrīnetia i te tahi mau ʻōpuaraʻa e au, mau ʻōpuaraʻa e tupu. Te reira, tā mātou ia i faʻaineine mai, ʻia ʻite mai ʻoe. Faʻaroʻo ra tātou ia Anthony Giros, nā ʻō ra ʻoe e ineine rātou nō te hōroʻa 10,000 ʻohipa, tā te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, nā roto ānei te mau rāveʻa CIG, DISE, e hia rahiraʻa ʻohipa tā ʻoutou e ineine hōroʻa? Tāʻu e hinaʻaro nei, mai te peu e noaʻahia e 40,000, te reira atoʻa ia. ʻAita vau hinaʻaro e hue nō te nūmera mai terā te huru. ʻAita e faufaʻa, ʻua parauhia ana, ʻua parauhia ana. Tā tātou e hinaʻaro te ʻohipa, ʻohipa, ʻohipa. E te reira vāhi ra, nehenehe ʻoe e tiʻaturi mai teie, ʻua ineine pāpū mātou. ʻAita vau e hōroʻa atu te nūmera nō te mea, ʻaore nei e hape, ʻua ʻite ʻoe, terā rā, ʻoia, e nehenehe e 100,000 atoʻa te rahiraʻa taʻata rave ʻohipa e fānaʻo ānānahi. Tā mātou, mea pāpū maitaʻi te ʻōpuaraʻa. Tevaro Fritsch, i roto i te feruriraʻa e hōroʻa i te ʻohipa a te mau taʻata e ʻere nei te ʻohipa i teie mahana. Tē vai ra te tahi faito, nūmera, e hōroʻahia e ʻoutou, te rahiraʻa ʻohipa e nehenehe e fānaʻohia ānānahi? Tāʻu e peʻapeʻa nei i teie taime, ʻaita paʻi te mau upoʻo tāpura i tae i roto ia tātou i teie mahana. Feiā paʻi terā e tītau ra i te tiʻaraʻa peretiteni o te hau fenua. Te mea, mea taʻa ʻē roa i te parau mai roto mai tōʻu nei hoa ʻo Edouard Fritch, e te parau tei parauhia e tōna peretiteni, i roto i terā haʻapurororaʻa tei faʻanahohia e te tahi faʻanahoraʻa ʻē. Tāna i parau mai, ʻua faʻaʻorehia i te parau te DIGE e te SIGE. ʻAita faʻahou, ʻua haʻamauhia te tahi mau ʻōpuaraʻa ʻāpī. E tāna i haʻapāpū atoʻa mai i mua i te taʻatoʻaraʻa, faʻatupuhia i te tahi mau ʻōpuaraʻa rarahi roa, nō te faʻatupu faʻahouraʻa i te ʻohipa i roto i tō tātou nei fenua. Mā te ʻore rā e haʻapāpū maitaʻi, nā vai e ʻaufau? Nā hea tātou e ʻaufau te reira mau ʻōpuaraʻa rarahi? ʻUa faʻahiti vau teie parau nō terā 500 mīria. Tā rātou e ʻōpua nei i te tārahu. Non, non, non. ʻAita e maraʻa ia tātou i te faʻahoʻiraʻa i teie tārahu. ʻAita e maraʻa ia tā tātou mau tamariʻi i te faʻahoʻiraʻa. E tā tātou huaʻai tamariʻi. Tuahine nei fāriʻi terā parau. Tē peʻapeʻa nei au, nō te mea, mea taʻa ʻē atoʻa i te parau tei parauhia. Mea taʻa ʻē atoʻa i te parau tei parauhia nā roto i te reo farāni e tō tātou nei hoa Edouard, e nā roto i te reo Tahiti. Mea taʻa ʻē roa. E tē parau atu nei teie hoa tō tātou, ʻa parau, ʻāfaro maitaʻi paʻi tātou i te mau parau, ʻia parau tātou i teie mau parau. Tē faʻahoʻi atu nei au teie manaʻo i niʻa iāna. ʻĀfaro tātou, 40 tauatini tā ʻoe e parau mai, faʻatupuraʻa i te ʻohipa i roto i tō tātou nei fenua. Nā vai e ʻaufau, nā hea tātou e ʻaufau te reira? E te paha ʻoe tāmau i te reira te parau Tahiti. I te 37 miria tei faʻahitihia mai tō tātou nei mano peretiteni o te hau fenua i teie mahana. Tau ʻāvaʻe teie nei te haʻamanaraʻahia i teie tāpura faufaʻa tā tātou. ʻAita i haʻamata atu ra i te faʻaʻohiparaʻa i teie moni. ʻAita i haʻamata atu ra, ʻaita tātou e ʻite nei i te mau ʻōpuaraʻa, ʻaita i haʻamata. Tē haere noa ra tātou i roto i terā ʻāvaʻe mē, tē piri noa mai ra, ʻaita i haʻamata atu ra. Mai te peu ʻua haʻamata, faʻaʻite mai ā, tei hea. Tāʻu ia e peʻapeʻa nei. Tā mātou e faʻapāpū faʻahou atu nei i mua i te taʻatoʻaraʻa. E tano ʻia tītiʻa maitaʻi te mau ʻōpuaraʻa e maraʻa ia tātou i te ʻaufau e te rave. Haʻatano maitaʻi, haʻaea tātou i te ʻāpeʻe noa ra i teie parau te moni, e teie mau ʻōpuaraʻa rarahi. ʻAita e maraʻa ia tātou i te faʻahoʻiraʻa i teie mau fare moni. Tītiʻa maitaʻi tātou, nō te mea teie mau ʻōpuaraʻa, nō te faʻatiʻatiʻa noa i te tahi. ʻUa ʻite tātou pauroa, teie mau faʻanahoraʻa tahito, tā rātou ia e ʻōpua nei te faʻatupu faʻahou ra i roto i tō tātou nei fenua. Faʻahiti ihora ʻo Edouard Fritch-Ma rāua ʻo Anthony Géros e parau nō te tāpura faufaʻa e matara, e nehenehe e faʻatupu i te mau ʻohipa. ʻOutou e haere ʻoutou i te moni. Nā roto nā mua roa i te faʻanaho faʻahou ra i te parau o te mau pū ʻohiparaʻa a te hau. ʻUa tano hoʻi ʻia faʻaitihia te haʻamāuʻaraʻa a te hau fenua. E aha nō te haʻaputu noa ra, nō te faʻaʻohipa teie, i roto hoʻi ra i te parau te tautururaʻa i teie mau ʻutuāfare tei roto i te fifi i teie mahana. Tē vai atoʻa ra i terā hiʻoraʻa, faʻahoʻi te tiʻaturiraʻa i roto i te hau farāni e ʻo tātou. Nō te mea ʻua ʻite tātou, eʻita te mau fare moni e hōroʻa mai te faufaʻa, mai te peu ʻaita i tupu faʻahou teie parau te tiʻaturi maitaʻiraʻa i te hau farāni e ʻo tātou. Faʻaea tātou i te tāora noa i te parau i niʻa i teie hau farāni, e haere atu e fārerei ia rātou, nō ʻia roaʻa mai i te tahi mau tuhaʻa tautururaʻa ia tātou. Edouard Fritch-Ma, honoraʻa i niʻa 500 mirioni e tārahuhia ra, e ʻōpuahia ra i te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira e tārahu i te fenua Taina, e ʻo teie nei pāhono atu ʻo Anthony Géros i niʻa i te parauraʻa ia a Tevarua Fritch, e aha nā terā 37 miria i te faʻaʻohipa ʻoiʻoihia, ā? Edouard Fritch. ʻIte ʻoe, ʻaita tōʻu upoʻo ʻinohia atu ra. Ā? ʻUa ʻite au te fifi o tō tātou fenua i teie mahana, nō te mea ʻua faʻaea mai i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua, e mea rave nō te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua. Parau mau, ʻaita ʻo Teva faʻahou i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻaita paha ʻōna e pāpū mai. ʻAita ʻōna e māramarama ra te parau e parauhia ra, ā? Parau Tahiti tātou i teie taime. Te fifi ra ʻōna i te reira vāhi. ʻUa parau vau, mai te peu ē, e hiʻo mai tātou i niʻa hoʻi i te tāpura ʻohipa a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, pāpaʻihia ʻōna, matahiti 2025. E ʻere te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, mai rātou, mea ʻāmuimui noa mai terā. Tā te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, matahiti hau i teie nei tō mātou feruriraʻa, nā hea i te arataʻi i tō tātou fenua. ʻIa parau mātou ē, e 500 mirioni rahiraʻa ʻohipa e tano ʻia faʻatupuhia i roto i tō tātou fenua, nō te roaraʻa 15 matahiti, nō te mea, mai terā hoʻi e parauhia mai nei nā ʻō nei, i te mau matahiti atoʻa e faʻahepohia te fenua, ʻia māʻiti i te hōʻē faito moni, 30 miria, 35 miria, nō te pae o te faʻahoturaʻa, budget d'investissement. ʻIa hiʻo tātou i tō tātou mau ʻoire i teie mahana. Tē vai nei te fifi i roto i te mau ʻoire, tā rātou assainissement, nō terā pape viʻiviʻi e tītauhia e faʻamaʻaro i teie mahana. Tā tātou pape mā, ʻua hau te 100 mirioni. ʻIa ʻāmui na tātou te rahiraʻa o te mau ʻōpuaraʻa nō tō tātou nei fenua i teie mahana, ʻua piri te 500 mirioni, mea ʻaita e parau ē, e haere e tārahu 500 miria. ʻO vai te taʻata maʻamaʻa e nehenehe e haere haʻavare i niʻa hoʻi i teie tumu parau. Nō te mea, heru, heru, heru. Terā 500 rahiraʻa miria ʻohipa, e hōroʻa tātou i te hōʻē fā. Mai te peu e rave taʻata paʻari tātou i te ʻohipa, ʻere? E rave tātou i te hōʻē fā nā tātou. Terā 500 miria. Faʻanaho tātou i tā tātou tāpura faufaʻa. E hiʻo mai tātou i te mau tauturu a te hau farāni. Hiʻo mai tātou i te mau tauturu a ʻEuropa. ʻEre? E hiʻo atu ai tātou, e aha tā tātou e haere e tārahu. ʻIa au i tō tātou pūai, ʻia au i tā tātou faufaʻa i roto i tā tātou ʻāfata. E, mea ferurihia teie mau parau. ʻIa rātou e tāviri noa te parau mai te huru. E taua te mea ra tātou e ʻite atu ē mea. Te mea hinaʻarohia, mai te peu hinaʻaro tātou e faʻatupu i te tiʻaraʻa ʻohipa i roto i tō tātou nei fenua, e hiʻo ātea, ʻia parau mātou te tauraʻa manureva nō Faʻaʻā, roto i terā mau ʻohipa, e parau mai te feiā, ʻo Flosse terā e tāna mau manaʻo, e! E tano ʻia hiʻo ātea tātou, hāmani tātou i te hōʻē tauraʻa manureva, ʻeiaha e patepate noa. Hiʻo te hōʻē tauraʻa manureva, e nehenehe e fāriʻi terā mau avion rarahi, ʻua ʻite ʻoutou i teie mahana, ʻua rarahi atu te mau avion, ʻeita e nehenehe e tau mai iō tātou. ʻUa haʻamata mai ʻoe e parapara. E hiʻo tātou i te reira vāhi, ok. Faʻaʻite rā paʻi ʻoutou. Tā mātou mitoraʻa, tā mātou mitoraʻa, e mitoraʻa ātea, ʻere? ʻEre te mitoraʻa tamariʻi. ʻŌpuniraʻa noa teie nei tuhaʻa parau, nā 500 miria, e parau haʻavare te reira. Parau haʻavare, mea pāpū maitaʻi. Nā ʻoe i haʻavare mai ia. ʻŌna terā e haʻavare ra, e taʻata haʻavare teie, nō te mea, te onoonoraʻa ʻōna, ʻāvaʻe hau i teie nei, tōna onoonoraʻa, ʻua pāpaʻihia 500 miria tārā. ʻUa piahia i roto i te mau veʻa. Pāpaʻihia? Mai tō mai ʻoe te mau veʻa. Pāpaʻihia 500 miria. Te ʻō les nouvelles de 18 mai. Taiʻo maitaʻihia teie mau parau. E haʻavare tā ʻoe parau ra, e te vai ʻoe nā reira te poritita. ʻUa ʻite tō tātou huiraʻatira, ʻo vai te mau ʻaivanaʻa i roto i te parau te haʻavareraʻa i te petaraʻa i te huiraʻatira. ʻUa ʻite tō tātou huiraʻatira. E 39 tō ʻoe matahiti. E 39 tō ʻoe matahiti. Mai te peu nā reira ʻoe te haʻamata, ʻaita e maoro ʻoe ʻua fera. ʻAita e haere. Nō reira, e pāhoʻi ia i tō te ara i roto i te tāhōʻēraʻa huiraʻatira, nō te mea ʻaita vau e hinaʻaro e ʻāpeʻe teie mau faʻanahoraʻa tā ʻoutou. E haere tātou i mua, pāhonoraʻa nā Tony Géros i niʻa i te parau nō te aha ʻaita ʻoutou i faʻaʻohipa ʻoe nā 37 miria, faʻahiti mai tātou te parau nō te mau paturaʻa rarahi, nā reira tātou. ʻUa haʻamata mātou i te patu, nō te mea ʻaita mātou ʻia riro terā hiʻo ātearaʻa, e hiʻo ātearaʻa noa roto i te roaraʻa o te tau. Maoti rā, ʻua feruri mātou, ʻua tau, ʻua haʻamanahia e teie mahana tini e taua raveraʻa. Nō teie taeaʻe iti, inaha pārahi ʻōna i Punaʻauia, parau noa vau i te parau nō teie ʻōpuaraʻa tā mātou i rave, mea tīātea i te vāhi faʻaearaʻa tō tātou taeaʻe. E tē ʻite ra ʻoe te tahi mau ʻōpuaraʻa i tātaʻiraʻa purōmu, e tae noa atu teie faʻanahoraʻa ʻāpī, nō te tāviriraʻa i te pereʻoʻo, tā mātou i mono atu. Nō te faʻaʻiteraʻa, tē vai ra terā mau ʻōpuaraʻa tā mātou e rave nei. Haere mai ai te parau, haere na ʻoe i roto i te mau aroā nō Papeʻete, tē paohia ra te purōmu e, tini te fāito miria, terā mau ʻōpuaraʻa. Tei roto i te rima o te mau taiete. Tē vai ra tā tātou mau tamariʻi e fānaʻo nei te ʻohipa i roto i te mau taiete. Haere tātou i roto i te pū māʻimiraʻa nō te mau feiā faʻaʻapu. Te feiā faʻaʻapu i Papara, tā mātou i tuʻutuʻu atu ʻōfaʻi mātāmua. 10. Tei roto i te rima o te mau taiete, tē haere atu ra i te mau paturaʻa i te tiʻaraʻa, e tē ʻoaʻoa nei mātou, nō te mea tē haʻamata ra paʻi, mai tāʻu parau atu ra i roto i te reo Tahiti, i roto i te matahiti i maʻiri, ʻua ʻitehia e te tahi maraʻaraʻa, i roto i te faufaʻa i ō mai, i roto i te ʻāfata, nī te fāito 2 miria te auraʻa, tei niʻa teie mau taiete te raveraʻa, e tē hiti mai ra i te parau nō te ororaʻa faufaʻa i roto i tō tātou fenua, nā roto i te raveraʻa a teie faʻatereraʻa, te parau nō teie, nō i teie matahiti, te mea ʻo tei ʻorehia, i oti te rave te matahiti 2012, ʻua hurihia i roto i teie matahiti tā tātou e tiʻa nei. E ʻia ʻāmui-anaʻe-hia teie, tāʻu parau atu ra, 37 miria, e ʻere te mea paraparau noa, e ʻere te mea hiʻo ātea noa, maoti rā, ʻohipa te reira e tupu i teie ra hōʻē mahana. E ʻua ʻite tātou, e ʻōfaʻa ʻōna, nī te parau nō te feiā ra ʻohipa, teie nūmera tāʻu parau atu ra, noa atu e te ʻanaʻana ra e te mata tō tātou taeaʻe, tini fāito, 10,000 rahiraʻa, taʻata rave ʻohipa e fānaʻo. Mai te peu e roaʻa ia tātou i roto i te roaraʻa o te matahiti, e faʻaʻohipa teie 37 miria. Te tātaʻiraʻa te mau purōmu ānei, te purōmu faʻahou ānei, e ʻaore rā teie mau paturaʻa i Papara. E tē vai atu ra, tē vai atu ra, tē vai ra, ʻia faʻahou na ʻoe i mua i te mea teie hōtēra ʻo tei ʻōpani i Maeva Beach, tē ʻite ra tātou i te tahi ʻōpuaraʻa, i roto i terā faʻahoturaʻa, maoti rā teie e nohoraʻa tōtiare, parauhia Nina Peata, terā tōna vairaʻa, tei roto i te mau taiete i te raveraʻa, i te paturaʻa, i terā ʻōpuaraʻa, e rave rau mau ʻōpuaraʻa, terā rā, mai tāʻu parau atu ra, e tiʻa paʻi i ravehia e hōʻē ʻōpuaraʻa ʻōtahi noa. ʻIa haʻaputuhia i te 37 miria, mai teie fare maʻi tā tātou i patu, ʻo 50 miria, e ʻere 40, 50 miria tā rātou i putuputu nō te paturaʻa i terā fare maʻi, tā mātou, roto i tā mātou heuheuraʻa, ʻua ʻite mātou, ʻia tae te hōʻē fenua roto i te fifi mai teie, ʻōpere te ʻohipa i te rauraʻa o te mau taiete ʻere nā te hau. Tevaro Fritsch, te mau paturaʻa rarahi e ferurihia mai ʻoutou nō te hōroʻaraʻa i te ʻohipa? E, nā mua roa, tē hinaʻaro nei au e parau i tō tātou nei taeaʻe ʻo Edouard. E ʻere paʻi ʻoia i te upoʻo tāpura. ʻUa fārerei māua Gaston Flosse. Fārerei tino matamata. E ʻua haʻapāpū mai ʻoia iāʻu iho nei, teie tāna ʻōpuaraʻa. 100 miriā. Nō te haʻamahautaʻa faʻahou i te parau faʻahoturaʻa. ʻIa nehenehe te mau DIGE, te mau SIGE, ʻitehia i roto i tō tātou nei fenua. E ʻua parau iāna. Nā hea tātou i te faʻahoʻiraʻa i teie moni? Tāna e parau mai, c'est votre problème. C'est votre problème. Tāʻu tuhaʻa, haʻamahautaʻa faʻahou, hiʻo atu ai ananahi, nā ʻoutou ia i te reira tuhaʻa. Tē peʻapeʻa nei au, nō te mea, ʻua haʻapāpū maitaʻihia matamata ʻo Gaston Flosse-Tane. ʻOna te upoʻo tāpura. ʻEiaha ʻoe e parau nā Edouard, ʻaita vau i reira. Urua ia te reira. Nō te mea, ʻaita ʻoe i fāriʻi faʻahouhia i roto i teie mau taoʻa parauraʻa. ʻUa ʻite ʻoe. E upoʻo tāpura atoʻa vau. ʻEiaha ʻoe e faʻaʻore iāʻu. ʻEiaha ʻoe e faʻaʻore iāʻu. E upoʻo tāpura atoʻa vau i roto i te tuhaʻa hōʻē. Edouard, te parau faʻaturaraʻa, tē vai noa ra. Terā rā, ʻia faʻatura mai atoʻa i teie mau parau. Nō te aha paʻi teie peretiteni tā ʻoutou e ʻore e faʻatura ra i te huiraʻatira? Faʻatitoraʻa manaʻo teie. ʻIa tītauhia ʻia pārahi tātou i niʻa i teie pārahiraʻa peretiteni o te hau fenua. Haere mai paʻi i mua i te huiraʻatira. Fārerei ai. Haʻapāpū ai te mau parau, te mau parauhia matamata. Tāʻu ia e peʻapeʻa nei teie mahana. Tē hinaʻaro nei au e faʻahaʻamanaʻo te mau puʻa tāpura tē tītauhia, ē? ʻOia. Tā tātou mau. E rā tāora nō te parau, mā te ʻore e fāriʻi i te pāhonoraʻa. ʻOia. Tā tātou e hinaʻaro ra, e tūmā roa i teie fare i pihaʻi iho i te tauraʻa manureva tā tātou. Teie e tō puʻaraʻa te mau feiā ra. E tāʻu. 60 miriā tā rātou e tītau nei, nō te patu faʻahouraʻa i teie fare tā tātou. ʻUa tahito roa i teie mau parau, ʻua ʻite tātou i teie mau ʻōpuaraʻa. Tā mātou e hinaʻaro ra, haʻamaitaʻi i teie fare tā tātou. Nā roto i te faʻaʻohiparaʻa, 15 miriā. Nā roto i te faʻaʻohiparaʻa, te tahi faufaʻa, e maraʻa ai tātou i te ʻaufau, e maraʻa ai tātou i te faʻahoʻi i teie mau fare moni tā tātou. Tā mātou atoʻa e hinaʻaro ra, haʻamaitaʻi atoʻa i teie taua manureva nō teie fenua nō Porapora tā tātou. Nō te aha? Nō te mea, teie te hōʻē fenua, ʻua tuʻi tōna roʻo i roto i te parau fāriʻiraʻa rātere. E tano ra, ʻia fāriʻi maitaʻihia i teie mau manihini, i teie mahana, ʻaita e tano, ʻaita e tano. Terā rā, fāriʻi tātou i teie mau manureva, mai roto mai i teie mau ʻona, tā tātou i ʻite nei, tā rātou e hinaʻaro ra, haere i Porapora, haere ʻāfaro roa i Porapora, ʻeiaha rātou, ʻeiaha tātou e tītau ia rātou, haere mai nā mua i Faʻaʻā, haere atu i Porapora. Te tahi ia mau hiʻoraʻa. Tē vai atoʻa ra terā mau ʻōpuaraʻa nō te faʻaʻōhieraʻa i te tomoraʻa i roto i teie ʻoire pū tā tātou i Papeʻete nei. Mau noa i te pereʻoʻo te mau mahana atoʻa. E tano ʻia ravehia i terā purōmu parauhia route des coteaux. E tano atoʻa ʻia faʻatītīʻaifarohia i te parau te fauraʻa i Papeʻete nei, i Tahiti nei. Te parau hoʻi ra tā tātou mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa. E tano ʻia haʻamaitaʻihia, ʻeiaha nā roto i te faʻaʻohiparaʻa te tahi mau miriā, mai tā tātou i ʻite noa nei. ʻAita ʻoutou e manaʻo ra, e tano ʻia faʻataʻahia hōʻē noa purōmu nō te mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa. ʻOia. ʻIa tae mai rātou i te hora, ʻia rahi atu te faʻaʻohiparaʻa te mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa, ʻia haere atu rātou pereʻoʻo iho. ʻIa nehenehe te mau metua ʻutuāfare e tiʻaturi i niʻa i teie mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa. ʻIa faʻataʻahia hōʻē purōmu, ʻia faʻaturahia i te mau hora, e ʻia nehenehe tātou e tiʻaturi, e tae hoʻi tā tātou mau tamariʻi, ʻua pāruruhia e rātou i roto i tā rātou mau haʻapiʻiraʻa. Edouard Fritch, te mau tāpura ʻohipa faʻaineinehia mai te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira. Faʻaea tātou te pāhono i te tahi, te tahi, ā? Faʻaʻite mai te mau ʻōpuaraʻa. Nā roa parau e terā paʻi moni 56 miriā, te moni te reira o te fare maʻi hāmanihia mai ra i Taratoni. Tā rātou terā 58 miriā. Tā tātou i ʻō nei, ʻaita i taehia terā faito. ʻEiaha paʻi tātou e haʻavare, e faʻaea tātou i terā ʻohipa. Faʻaea tātou i te ʻohipa haʻavare. Tā mātou e manaʻo nei, tē māere nei au nō te mea hiʻo maitaʻi anaʻe mai tātou, e hoa here mā. E tūʻatiʻati maitaʻi tā mātou mau tāpura ʻohipa. ʻŌpuaraʻa i Faʻaʻā, terā atoʻa i ʻō mai. Te ʻōpuaraʻa i Porapora, terā atoʻa rā i ʻō mai. Te ʻōpuaraʻa o te purōmu, terā atoʻa i ʻō mai. Tā rātou mea huru naʻinaʻi riʻi, tā mātou mea huru rahi riʻi. Hoa here mā. Te taʻa-ʻē-raʻa rotopū i teie pupu e tā tātou pupu. Maori rā, ʻia hāmani tātou, ʻia patu tātou, e manaʻo tātou e faʻaineine i te ananahi o tā tātou mau tamariʻi. ʻEiaha tātou e patu noa, e patepate noa nō te rahiraʻa 10 matahiti, 15, e hiʻo ātea tātou. Parau mau, e tītauhia hōʻē tino moni huru rahi aʻe. E haere fārerei i te hau farāni e tauturu ia tātou. E tauturu te hau farāni ia tātou. E haere fārerei i te mau ʻāfata i ʻEuropa. E tauturu rātou ia tātou nō te pae o te assainissement, te mau mea mai terā. ʻUa tītau mātou i te hōʻē pupu député nō ʻEuropa, e haere mai ra i teie mau mahana i mua i ʻō nei i te ʻāvaʻe tiurai, e arataʻihia e Ponga. Haere mai, e hiʻo te mau ʻohipa rarahi e tano ʻia ravehia, e tauturu te ʻEuropa ia tātou. Nō reira, te taʻa-ʻē-raʻa, ʻaita tāʻu i ʻite mea kōpie ānei te tahi, te tahi, mai te taʻa-ʻē-raʻa, tā mātou e hiʻoraʻa, e hiʻoraʻa ātea. Te parau nō Porapora, e parauhia mai nei ē, e vaiiho noa nō terā mau jet naʻinaʻi. E aha paʻi te taʻa-ʻē-raʻa terā mau jet naʻinaʻi, e terā mau jet rarahi, hōʻē ā ʻāhoahoaraʻa. ʻIa ʻite mai ʻoutou ʻia haruru te mātini. Tā tātou e manaʻo nei, ʻeiaha paha e faʻamahuta teie mau manureva i te taime pō te taʻoto ra taʻata, haʻamahuta i te taime ao. Mai te mea e hinaʻarohia, ʻia riro Bora Bora ei ʻoire pū nō te ʻohipa rātere i ō tātou nei. Mai tā mātou e manaʻo nei nō te pae o te ʻohipa rarahi. ʻEiaha i ʻū nei noa, ʻeiaha i Bora Bora noa, tē manaʻo atoʻa nei mātou i te fenua ʻEnana, i te fenua Tuamotu atoʻa, tē manaʻo nei mātou e hāmani te mau ʻohipa. Nō te aha? Nō te mea ʻua ʻite ʻoe tē maraʻa mai ra te miti i roto i tō tātou mau, te ao teie mahana. E tē pāruru nei tātou i te mau huiraʻatira e ora nei i niʻa iho i teie mau motu. Tē parau nei mātou e hāmani i te mau patu, haʻamata paha i te pāruru i teie mau motu tō tātou e vai nei i te pae Tuamotu mā, e hōroʻa te reira i te ʻohipa nā teie mau taʻata i ʻō. ʻEiaha e tītau i te mau taiete e haere rave i terā ʻohipa i ʻō. E nā te tēpē rā e faʻahaere i te ʻohipa, hōroʻa te ʻohipa nā teie mau tamariʻi. Tē taʻa mai ra iā ʻoe, mai terā hoʻi e parauhia ra e Tony, mea rahi roa te mau ʻōpuaraʻa. Mai tā tātou e manaʻo nei, e ʻōpere maitaʻi iho ā, e ʻōpere maitaʻi, nā te huiraʻatira, ʻeiaha nā te mau taiete noa. Mea ʻua ʻite rā tātou e ananahi. Mai te peu e ʻite tātou e faʻaora i teie mau taiete. Terā rahiraʻa taʻata rave ʻohipa o tā rātou i tiʻavaru, 15,000 rātou. Mai te peu hinaʻaro tātou e hoʻi mai rātou i niʻa iho i te ʻohipa, mea tano atoʻa e hōroʻa i te ʻohipa nā teie mau taiete. ʻEiaha mai terā e parauhia ra i nā ʻō nei, e ʻōpere maitaʻi, ʻaita, hōroʻa te ʻohipa, ʻia tupu te ʻohipa i roto i tō tātou nei fenua. Hōroʻa te ʻohipa, ʻia tupu te ʻohipa i roto i te fenua, pāhonoraʻa, Tony Géros. E terā te vāhi taʻa ʻē i roto i te faʻatereraʻa e faʻaterehia nei te tāhōʻēraʻa e ʻo mātou. E tā rātou, faʻaroʻo tātou, nā tēpē e arataʻi ʻo tei hōroʻa atu ai i te ʻohipa. Mea nāfea i te hōroʻa i te ʻohipa? Mea nā roto i te DIGE e te SIGE. E vai noa hoʻi tā tātou mau tamariʻi i roto i terā faʻanahoraʻa haʻapaʻoraʻa ʻore. Tā tātou e hinaʻaro nei, hōroʻahia i te ʻohipa i roto i teie mau taiete ʻia nehenehe rātou e ʻōpere i roto i te huiraʻatira, roto i te mau motu ānei, tō tātou ānei fenua i ʻō nei i Tahiti nei, i te ʻohipa a tā tātou mau tamariʻi. ʻUa ʻite tātou i roto i teie taime fifi tā tātou e faʻaruru nei, e ʻaita tātou e nehenehe e tiʻaturi faʻahou, nō te mea ʻua faʻaroʻo haere tātou fārerei i ʻEuropa, haere tātou fārerei e Farāni, hōroʻa mai te tauturu, ʻaita faʻahou i te reira. Hōʻē noa fenua nehenehe e hōroʻa i te tauturu, i te fenua Tinitō. ʻIte atu ra i te peretiteni nō te fenua Farāni, haere atu ra i te fenua Tinitō. Mea haere i te hea? Mea haere i te tauturu. Nō te mea, ʻua fifi roa i te fenua Farāni i teie mahana. E tē hoʻo nei, nō reira teie manaʻo e parau atu ra. E terā parau, e poritita hiʻo-ātea-raʻa, e vai noa hoʻi ʻōna i te hiʻo-ātea-raʻa. Nō te mea e faʻatere nei ʻoe i te hōʻē fenua, tē vai ra hoʻi terā faʻanahoraʻa, te mau hōhoʻa, hiʻo-ātea-raʻa. Parauhia SAGE, parauhia SADD, e tē vai atu ra tā rātou piʻiraʻa. E tei roto atoʻa mātou, roto i terā faʻanahoraʻa, tē vai ra terā hiʻo-ātea-raʻa 20 matahiti, 30 matahiti, tē vai ra te reira, roto i terā hiʻo-ātea-raʻa, tē vai ra te parau nō te maraʻaraʻa o te miti, terā te hiʻo-ātea-raʻa. Nā hea tātou te rahiraʻa huiraʻatira nō Tuamotu? E vaiiho tātou ia rātou e paʻuma i niʻa i te tumu ʻāri, ʻia tupu nei, ʻaita, hiʻo ātea, mito ātea i te mau mea atoʻa. I parau ai tō tātou peretiteni, terā paha te taime. Haʻamata tātou i te paraparau, ʻia hāmanihia e hōʻē tauraʻa manureva rarahi, mai ia Faʻaʻā i te fenua Matuita. Feruri maitaʻi tātou i te reira. E tē vai atu ra, tē vai atu ra te mau fifi tā tātou e fārerei nei, mau mahana atoʻa, parau nō te tereraʻa pereʻoʻo i roto i te ʻoire pū, tītauhia tātou ʻia feruri faʻahou ā, parau nō te utaraʻa i teie feiā. Tē vai ra te mau rāveʻa ʻāpī, e te reira atoʻa, terā huru faʻanahoraʻa, hiʻo-ātea-raʻa. Nō te mea i teie mahana, ʻaita teie tāpura faufaʻa e nehenehe faʻahou e amo. Te auraʻa, teie tāpura faufaʻa, ʻua hāmanihia ʻōna, nō te pāhonoraʻa, te auta o tō tātou nūnaʻa i teie mahana, ʻeiaha roto i terā hiʻo-ātea-raʻa. Te tahi atoʻa tumu parau tāʻu hinaʻaro ʻia faʻahiti mai tātou, te parau ia nō te fāriʻiraʻa rātere, faʻahitihiti ihora ʻoutou i rauʻa ra te paturaʻa nō te mau tahua tauraʻa manureva, te Varo Fridge, teie te tuʻuraʻa ʻāvae mātāmua nō te faʻamāhuta faʻahou te parau nō te fāriʻiraʻa rātere, te paturaʻa, te haʻamaitaʻiraʻa i te tahua tauraʻa manureva. ʻOia ia, te mea rā hinaʻarohia, ʻia faʻanaho maitaʻi tātou i te parau o te fauraʻo, te parau o te mau manureva. Te mea teie ʻo Air Tahiti Nui, tā tātou nei mau manureva, tā tātou taiete, e ʻo tā tātou, te mea tītauhia i roto ia Ātiʻa Pōrīnetia, tā tātou e tiʻaturi, ʻia hōroʻahia i te mana i roto hoʻi ra, i te parau o te taiete e ʻere nā te hau, ʻia nehenehe atoʻa rātou e ō maitaʻi i roto i teie taiete manureva tā tātou. ʻEiaha paʻi tātou e manaʻo nō te mea e faʻatere hau te tahi, ʻaore rā e mero ʻāpoʻo rarahi te tahi, e maraʻa iāna i te faʻatereraʻa hōʻē taiete manureva. ʻIa haere maitaʻi tātou i niʻa i teie mau faʻanahoraʻa tahito tā tātou i ʻite noa nei. ʻia faʻanaho maitaʻi i te parau o te utaraʻa i teie mau manihini i ʻō ia tātou nei. Te parau teie fenua Taina, e rave rahi i roto i teie fenua Taina, e moni rahi tā rātou i teie hoʻi ra mau mahana. Tē peʻapeʻa nei au nō teie ʻōpuaraʻa, tei ʻōpuahia i te faʻatereraʻa hau fenua i teie mahana, i hā. Te auraʻa ia, ʻia tuʻuhia i teie faufaʻa moana i roto i teie fenua, teie mau ʻona, mai roto mai te fenua Taina. ʻUa tāʻotiʻahia i te parau te rori, tō tātou nei huiraʻatira, ʻua hōroʻahia ra e te mana, ʻaore rā tē ʻōpuahia nei, i te hōroʻaraʻa i te mana, i roto i teie mau ʻona tinitō. ʻIa fāriʻi tātou i teie mau ʻona tinitō, i roto rā i te parau te fāriʻiraʻa rātere, ʻia nehenehe rātou e patu mai te tahi mau hōtēra i ʻō nei, i ʻō ia tātou nei. ʻIa nehenehe atoʻa rātou e ʻāfaʻi mai te tahi mau manureva mai te fenua tinitō. Teie, tā tātou e ʻite nei i teie mahana, 600,000 rātou e haere i te matahiti hōʻē i roto i teie fenua Australia. Matahiti hōʻē, e rave rahi rātou terā e teretere i roto i teie moana Patifita tā tātou, ʻaita rā tātou e ʻimi te tahi mau rāveʻa, ʻia nehenehe rātou e tae roa mai i roto i tō tātou nei fenua. ʻUa faʻahitihia i teie parau nō te visa, parau mau hoʻi ra. ʻUa faʻaroʻo rā tātou i roto i terā hōroʻaraʻa a te peretiteni hau Repupirita Farāni, ʻua turu i te UPLD, te tāpura ʻāmui, ia François Hollande, nā roto i te haʻapāpūraʻa, e ʻua fāriʻi François Hollande, faʻaʻōhie i teie parau nō te visa i ʻō ia tātou nei. Tei hea atu ra i teie mahana? Te mea e tītauhia, te parau te fenua Taina, fāriʻi tātou i roto iho ā rā i te parau fāriʻiraʻa rātere, e aha rā tātou e tapi hoʻo, e hoʻo tā tātou mau maitaʻi, tā tātou mau hotu moana. Māuruuru maitaʻi nō te pāhonoraʻa i te parau nō te fāriʻiraʻa rātere, ʻo ʻoutou e Edouard Fritch, nō te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, faʻaroʻo ʻoutou te ʻāmumuraʻa, te huru faʻatianiraʻa i te parau o Tahiti nā te ara, nā hea ʻoutou i teie mahana? E haʻamaitaʻi. Haʻamaitaʻi nā te hea rāveʻa? ʻIa faʻaroʻo vau, mea rahi te mau rāveʻa faʻahiti e tātou, tē vai ra te mau taiete, tē vai ra te mau taʻata, te reira tā rātou tōroʻa, te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa nō te faʻatianianiraʻa. ʻIa ʻoe ani mai iāʻu mea pōiri vau i reira. ʻEre? Te mea pāpū maitaʻi, tē hinaʻaro nei mātou ʻia faʻatītīʻaifaro faʻahouhia te parau o te faʻatianianiraʻa o tō tātou nei fenua. Tē ui mai ra ʻoe nō tā tātou fāriʻiraʻa rātere, tē pāhono atu nei au ē, e ʻoia mau, mea rahi roa te ʻohipa e tano ʻia ravehia i teie mahana nō te haʻamaitaʻi i te reira. ʻIa haere mai te taʻata i ʻō tātou nei, ʻua ʻite tātou ē, e 8000 kirometera tātou i te fenua Marite, 20,000 kirometera tātou i te fenua ʻEuropa, 11,000 tātou i te fenua Tāpōnē, teie fenua tō tātou nō te haere mai i ʻō nei, ei moni iho ā. Ei moni iho ā nō tō tātou ātea. Te mea ʻo tā tātou e ʻimi, maori rā, e ʻimi te rāveʻa, ʻeiaha terā mau rātere i haere mai i ʻō tātou nei e hāmani. ʻEre? ʻEiaha paʻi tō rātou tereraʻa mai i ʻō tātou nei, e riri te noaʻa mai ʻia hoʻi ʻo rātou, ʻia hoʻi faʻahou mai ra. Nā hea? E faʻaineine tā tātou mau tamariʻi nō te reira, faʻaori haere i tā tātou mau rātere, ʻeiaha e vaiiho noa ia rātou i roto i te mau hōtēra, parauhia te parau nō te accueil. Tē vai nei i ʻō tātou nei te mau pupu ʻori mea rahi roa, tē ʻite ra tātou i te fare Tauhiti Nui, tē faʻatupu nei te mau tataʻuraʻa i te mau matahiti atoʻa. Nō te aha e ʻita tātou e haʻamau i te hōʻē tārena, ʻia ʻitehia i roto i teie nei ao nei, terā taiʻo ʻāvaʻe, tārena Heiva terā. Terā taiʻo ʻāvaʻe, e Tapairu te reira. Tē vai, mea rahi roa te mau ʻohipa e nehenehe tātou e pūpū nā teie mau rātere ʻia haere mai rātou i ʻō tātou nei. ʻUa ʻite ʻoe, terā tārena, mea faufaʻa ʻōna, nō te mea, rave rahi te mau tamariʻi, te pae o te iho tumu, e ʻohipa ra i niʻa iho. ʻIa faʻaineine tātou i tā tātou mau marae, ʻia nehenehe te mau rātere e haere. Mau mea terā o te māʻohi, tā tātou e nehenehe e hōroʻa i roto i te mau rātere, tē taʻa mai ra iā ʻoe. Tā mātou ia e manaʻo ra i teie mahana, e parau mau, mea tano atoʻa hoʻi ʻia turu atoʻa tātou teie mau taiete i teie mahana. Moni rahi tā tātou mau rima ʻohipa i roto i te mau hōtēra. Moni rahi tā tātou mau hōtēra. E mea rahi atoʻa te mau rātere e amuamu ra, nō te mea ʻaita rātou e tuati maitaʻihia ʻia tae mai rātou i te hōtēra. Voilà, te reira tāʻu e hinaʻaro ra e parau. Mea tano ia tātou ʻia haʻapiʻi faʻahou i tā tātou mau tamariʻi. Parau mau, ʻiritiraʻahia te hōtēra e toru matahiti i muri mai, tō ia noa ia mau taʻata. Mea tano ʻia rave ia rātou i te reira taime, haʻamaitaʻi atu ā tō rātou huru. Teie e parau nō te formation complémentaire. Mea rahi te mau parau, mai tāʻu e hinaʻaro atu nei e parau ia tātou. E hinaʻaro hoʻi te rātere, ʻaita te rātere e amuamu i te ʻaufau rahi. Terā rā, hinaʻaro rātou ʻia hoʻonahia tā rātou moni, ʻia haere mai rātou i ʻō tātou nei. Tē taʻa mai ra iā ʻoe, te reira riʻi tā mātou, tē vai atoʻa ra hōʻē ʻohipa ra. ʻUa ʻite ʻoe, ʻua haere mai te Tāpōnē i ʻō tātou nei. E toru tere manureva i te matahiti. Mea te hepetoma. ʻUa tāpūhia hōʻē. Nō teie mahana tē parauhia ra te mau tinitō. Mai terā rā, e feruri atoʻa tātou, nō te aha tātou e fifi ai i te mau Tāpōnē? Nō te mea ʻia fāriʻi tātou i te mau tinitō, e taui pauroa te mau pāpaʻi, e parau i tā tātou mau tamariʻi, haere haʻapiʻi te mandarin, Haʻapaʻo maitaʻi, e ʻere te mea ʻōhie, e ʻere te parau noa o te visa. Mea nō te aha tātou ʻaita i manuia e te mau Tāpōnē? Mea tano paha ʻia feruri atoʻa, nō te mea te Tāpōnē, te reira te tahi rātere moni roa i teie nei ao. ʻIa haere ʻōna, mea ʻaufau ʻōna i tāna mau haʻamāuʻaraʻa. Nō te aha i ō tātou nei, ʻaita e faʻatupuhia te hōʻē vāhi shopping? Mai te fenua Marite ʻia haere tātou. Hōʻē vāhi e nehenehe e hoʻohia i reira tā tātou artisanat, artisanat a te fenua ʻEnana, nehenehe maitaʻi, e hoʻohia i reira te mau tauihaʻa nō roto mai, terā mau fare toa rarahi e vai ra i Farāni. Tā te Tāpōnē, tāpapa ra i Farāni, tā Ketinito e tā grand shopping center, tē taʻa mai ra iā ʻoe, e ʻo Caron mā, ʻo mea mā, terā mau marque rarahi, ʻia ʻanaʻanatae rātou e haere mai i ō tātou, e haʻamāuʻa i tā rātou moni, ʻaita mā hōʻē noa i ō tātou nei i teie mahana. Nō reira, te manaʻo ra mātou ananahi, e hōroʻa paha te pūai i reira, nō te faʻatupuraʻa i te ʻanaʻanataeraʻa o te rātere, ʻia haere mai i ō tātou nei. Tony Geros, ʻua ʻite hoʻi nei tātou e tāpati roa taime nei hōʻē pahi, mea ʻōpani faʻahou te mau fare toa nō Papeʻete nei, e aha te mau rāveʻa tei ferurihia mai ʻoutou, e aha te mau rātere, ʻia vai noa rātou noa, e aha atoʻa rātou ʻia fiu i Tahiti nei? E, te mea, te rāveʻa ʻōhie ia, ʻōhie roa, maoti rā i te huriraʻa, i te filotofo o te fāriʻiraʻa i te feiā roto i tō tātou fenua. Nō te mea, roto tā, te mau manaʻo tā i faʻaroʻo atu, tē fāriʻi nei rātou i te rātere i ō rātou. ʻAita mātou e fāriʻi nei i te rātere i ō mātou. Mātou, roto i tā mātou filotofo, fāriʻi nei mātou i te manihini i ō mātou. Nō te mea, tē vai ra te ʻāʻau tae, nō te fāriʻiraʻa, ʻia parau ʻoe e manihini, haere mai. Te rātere rā ʻaita, ʻite ʻoe mātou iāna. Haere mai ʻōna i rātere, e hoʻi atu ʻōna i rātere. ʻAita e maʻimaʻi ʻoe i te ʻoe i te taʻata. Te auraʻa e haʻapūai atu ai ia te parau nō te fāriʻiraʻa i te mau manihini i ō te taʻata. Te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa ʻia tōʻaʻati, nī te fāriʻiraʻa manihini i roto i tō tātou fenua. Roto i terā huru arataʻiraʻa, tē vai ra te parau nō te rimaʻī, tē vai ra te parau nō te marae, tē vai ra te parau nō te mau mea atoʻa, nō te faʻatietieraʻa i te feiā haere mai i roto i tō tātou fenua. Terā te rāveʻa ʻōhie roa. ʻIa hiʻo mai tātou, ʻia haere mai teie mau pahi mai tā ʻoe e parau atu ra. E aha tā tātou i teie nei, tē ʻōpani nei te fare toa. E aha ʻoe i teie? ʻAita ānei e nehenehe e faʻanaho, hōʻē faʻanahoraʻa, ʻia fāriʻi rātou, nā roto i tō rātou faʻatere tiʻamāraʻa i tā rātou nei ʻimiraʻa, ʻia ʻiriti, hōʻē noa e mahana, te mahana nō Tāpati, nō te mea e topa mai te mahana nō Tāpati, ʻaore te mahana ʻaita e ʻohipa, ʻia haere mai teie mau pahi i roto i tō tātou fenua. E tē ʻite nei tātou ʻaita. Nō te mea, ʻaita terā manaʻo tae i roto i te ʻāʻau. ʻAita rātou e feruri nei, manihini terā, tā tātou e tītau nei i roto i tō tātou fenua, ʻia haere mai e faʻaʻohipa i te parau nō te ʻimiraʻa faufaʻa, tae noa atu i te parau nō te tereraʻa faufaʻa i roto i tō tātou fenua. Tē parauhia ra te parau nō te Porapora. ʻOia mau, Porapora, ʻua ʻite tātou i Porapora i au i te nūnaʻa Marite, vāhi faʻahiahia roa te reira nō rātou. Tē parau nei tātou i te parau nō te fenua Tāpōnē. Parau mau, tae te hōʻē tau, rātou, te mau manihini numera roa e haere mai, mātaʻitaʻi te uri o tō tātou fenua. Nō te aha tē varavara ra rātou i teie mahana? Nō te mea, ʻaita te fenua Tāpōnē e nehenehe e ʻaufau faʻahou tāna mau tārau. Tei roto rātou i te fifi. Hōʻē noa fenua teie mahana e nehenehe e parauhia ē tei roto rātou i te ʻāhuneraʻa, maoti rā te fenua Tinitō. E, ʻua ineine mātou i te fāriʻiraʻa ia rātou, te vāhi fifi ra, maoti rā, teie mana. Nō te faʻaʻōhieraʻa i tō rātou taeraʻa mai i roto i tō tātou fenua, e ʻere tō roto tō tātou rima. Nehenehe tātou, ʻaita, nehenehe tātou e faʻaau te tahi mana taʻa ʻē, ʻia nehenehe tātou, nā tātou iho e hōroʻa i te parau faʻatiʻa nō rātou, haere mai i roto i tō tātou fenua. Terā rā, i mua i te ʻetaʻeta o te hau farāni, hōʻē noa rāveʻa, ʻia tāpaʻo te iʻoa tō tātou fenua i te hau ʻāmui, ʻia nehenehe tōmite 24 haere mai, faʻaʻāfaro i terā ʻohipa. Roto i te faʻaauraʻa o te hau farāni, e tae noa atu ia tātou. Tei roto teie taeaʻe tōʻu te moemoeā ra, tē faʻahiti nei Vera mā i te tahi mau ʻōpuaraʻa i te pae nō te fāriʻiraʻa manihini, tāʻu e tuʻu nei i roto i te moemoeā ra. Nō te mea, mai te peu ʻaita terā tāviri hoʻi mai i roto i tō tātou rima, e ʻōvere noa tātou i te parau, nō te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa e faʻahotu tō tātou fenua i te pae nō te fāriʻiraʻa manihini. Faʻaroʻo atu ra ia ʻoutou i rave aʻe ra te parau nō te mau pupu ʻori ānei, te parau nō te marae ānei, hoʻi mai ia tātou i te parau nō te tāʻere māʻohi, inaha tē piri atu ra tātou i te tau nō te heiva, faʻaroʻo noa hia te mau matahiti atoʻa, e amuamu te mau pupu, amuamu atoʻa te mau taʻata e faʻaea na ia iho, ʻia tae i te taime faʻaineineraʻa i te mau heiva, e riri te roaʻa mai. Tevaro Frisch, nō ʻoutou mai te mea ʻoutou te faʻatere mai i teie nei fenua ananahi, nāhea ʻoutou e nehenehe e faʻaʻōhie i te pae ānei nō te faʻaineineraʻa i te mau tataʻuraʻa heiva nā te mau pupu? E, nā mua roa tē hinaʻaro nei au e parau, ʻAita vau e manaʻo mai te parauhia e tō tātou nei taeaʻe ʻo Tony Geros, ʻua ineine tō tātou huiraʻatira te fāriʻiraʻa i teie mau manihini i roto i tō rātou iho ʻutuāfare mā te tāmoni ʻore. E haere atu. Te mea e tītauhia i teie mahana, ʻia tauturu tātou i te parau te faʻatupuraʻa i te ʻohipa, e te tiʻaraʻa ʻohipa i roto i tō tātou nei fenua, nā roto hoʻi rā i te faʻatupuraʻa i te tahi mau taiete naʻinaʻi, parau mau, ʻeiaha tātou e ʻāpeʻe faʻahou ā i teie mau ʻōpuaraʻa mai roto mai i teie pupu ʻōpua, tautururaʻa noa paʻi i te tahi pae, ʻia patuhia teie mau hōtēra rarahi, teie mau ʻōpuaraʻa rarahi, faʻatano paʻi tātou i teie mau ʻōpuaraʻa, ʻia nehenehe tō tātou huiraʻatira e fānaʻo i roto i te parau te fāriʻiraʻa manihini, fāriʻiraʻa rātere. E tāʻu e tiʻaturi nei, tē tūʻati ra te manaʻo i niʻa i te parau, ʻua oti terā taime o tā tātou i ʻite noa nei, tā tātou feiā ʻāpī e mātaʻitaʻi noa ra i teie mau rātere, i mua i tō rātou iho, ʻaita rā rātou e haere mai, e fārerei rātou, ʻaita e faufaʻa mai roto mai i teie mau rātere nō te tautururaʻa i tā tātou huiraʻatira. E tano ʻia faʻatītīʻaifarohia, e ʻaita vau e tiʻaturi nei, te feiā i haʻamau teie mau faʻanahoraʻa tahito e taui. I roto i te parau nō te tāʻere māʻohi. Te parau te tāʻere māʻohi, te parau hoʻi rā tā tātou mau pupu ʻori, e tano ʻia feruri maitaʻihia tō rātou parau. Nō te mea, ʻua ʻite tātou tē piri mai ra i teie mau tau heiva, e mau matahiti atoʻa, ʻua faʻaroʻo noa tātou i teie mau fifi mai roto mai i teie mau pupu ʻori. Tā mātou ʻōpuaraʻa, e patu i te tahi mau fare, ʻia nehenehe i roto i te mau ʻoire, fāriʻihia i teie mau pupu ʻori, ʻia nehenehe rātou e faʻaineine maitaʻi i te heiva, ʻia nehenehe rātou e fānaʻo i te tahi mau faʻanahoraʻa, e tautururaʻa i te feiā hoʻi rā ʻāpī i roto i teie mau pupu ʻori, e ʻia nehenehe tā rātou e faʻaineine maitaʻi i te heiva, mā te ʻore e faʻataupupuhia. ʻOia, e faʻataupupuhia, ʻaore rā, e horohia. E horohia e te tahi huiraʻatira i roto i te mau ʻoire. Tāʻu ia e tiʻaturi nei, e fāriʻi atoʻa maitaʻi i teie mau pupu ʻori. Nō te mea, i roto i terā tau faʻaterehia mai teie ʻaito tahito tō tātou, ʻaita rātou i tāuʻahia. Parau mau, te tāʻere māʻohi, ʻaita te tāʻere māʻohi i turu maitaʻihia i roto i terā mau faʻatereraʻa tahito. Parau mau, ʻua faʻatupuhia i terā parau nō te CAPES, Te Reo Tahiti, tiʻaturi ai. Te mea hinaʻarohia i teie mahana, ʻia faʻahoʻihia, ʻia paepae maitaʻi tō tātou nei oraraʻa, i niʻa i teie tāʻere māʻohi tō tātou. Te mau manihini, tā rātou hinaʻaro ra, ʻia ʻite maitaʻi rātou i te iho tumu, tātou nei fenua, te parau te marae, te parau tā tātou mau tupuna, ʻaita tātou e faʻahiti noa aʻe taime ia rātou, ʻia tae rātou i roto i tō tātou nei fenua. ʻAita parau nō te tāʻere māʻohi e tāuʻahia. ʻAita te mārōraʻa parau. Tē ʻata ra paʻi ʻoe terā parau te feiā tahito. ʻAita e mea, te feiā tahito. ʻAita vau parau feiā tahito. Te tāhōʻēraʻa huiraʻatira, te reira mea pāpū maitaʻi ia. E aha tā te tāhōʻēraʻa huiraʻatira i rave nō te iho tumu o tō tātou fenua? Parau mau tē vai ra te parau o te reo. Tē vai atoʻa ra te parau o te haʻamaitaʻiraʻa o te mau marae, tē vai atoʻa ra te parau o Toʻatā, tē vai atoʻa te parau o te paepaeraʻa i teie mau pupu ʻori tā tātou, nā te tāhōʻēraʻa huiraʻatira te reira. Faufaʻa tahito rā terā, e hiʻo tātou i mua. Tē ani mai ra ʻoe, e aha tā mātou ʻōpuaraʻa, nō te mea e fiu roa terā ʻohipa taʻata tahito, te feiā tahito. E aha tā mātou ʻōpuaraʻa? Mea faufaʻa nō tā tātou iho tumu, o te fenua, e iho tumu nehenehe roa tō tātou. Re? Te parau o te taʻata tumu o teie nei fenua, terā feiā tahito o terā tau tō tātou, mea rahi roa te mau ʻohipa faufaʻa roto ia rātou. Mai terā e parauhia ra, mea tano ʻia faʻaora faʻahouhia te marae. ʻIa tano ʻia faʻafaufaʻa faʻahouhia te parau o te faʻahiti faʻahouraʻa i te anotau tahito. Tē tupu ra i teie ʻāvaʻe, te taime e haere mai nei, te Festival des Arts des Marquises, mini festival, mea faufaʻa rā te faʻatereraʻa o te fenua ʻia turu i terā ʻōpuaraʻa. E turu mātou i terā ʻōpuaraʻa, nō te mea, te mau taime atoʻa e nehenehe e faʻahiti faʻahou te parau o te tumu, te iho tumu mau o te taʻata, mea tano revahia. Mai tā mātou projet rahi roa. ʻOia hoʻi, ʻia faʻarirohia teie mau ʻohipa o te iho tumu, te folklore e parauhia nā roto i te reo Tahiti. E mōiha nō te piʻiraʻa i terā tere nō te haere mai i ō tātou nei. E mōiha, ʻia nehenehe tātou e tapi o te hōhoʻa o tō tātou nei fenua, nō te mea, i roto i te parau o te ʻori, roto i te parau o te hīmene, roto i te parau o te pahu. Te reira tō tātou hīroʻa, nā te reira e paraparau i tō tātou mau rātere haere mai nei i ō tātou nei, te ʻāʻai o tō tātou nei fenua. I reira te māʻohi e ʻite ai tōna parau atoʻa, nō te mea ʻua ʻite ʻoe, hiʻo ʻoe te mau tamariʻi naʻinaʻi roa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, teie mau ʻōrero tā tātou, e aha te mea tāʻu e mātaʻitaʻi nei, tō rātou ʻaravihi, tō rātou nohonoho maitaʻi ra, à l'aise, à l'aise, roto i te ʻori. ʻIa ʻori nei hōʻē tamariʻi, Mea rahi tāna mau poroʻi e hōroʻa ra nā roto i te ʻori. E mea nā reira tātou nō tō tātou ananahi. Hōroʻa i te rāveʻa i roto i te pū Tauhiti Nui, tā tātou mea pū nehenehe roa teie e paʻepaʻe nei tā tātou hīroʻa tumu, hōroʻa i te rāveʻa i ʻō, ʻia manuia tātou nō te fāriʻiraʻa i terā tere i ō tātou nei, nā roto i te hīroʻa tumu o tō tātou fenua. Nā roto i te hīroʻa tumu, te tāʻere māʻohi, Anthony Géros, ʻua ʻitehia, ʻua faʻaitihia te faufaʻa a te fare Tauhiti ānei, ʻaore rā teie nei fare ʻupa rau tā tātou, e aha te hiʻoraʻa, te tāpura ʻāmui i te parau nō te tāʻere māʻohi i teie nei mahana? ʻOia mau, faʻaroʻo atu ra i te mau manaʻo, mea rahi te moemoeā ra. Nehenehe. Nō te mea, mea nehenehe, mea nehenehe te hīmene. Mea nehenehe te hīmene. ʻIa ani rā mātou ia ʻoutou e pāruru tō tātou reo i mua i te hau farāni. ʻAita e hōʻē itoito i roto ia ʻoutou nō te ʻāmuiraʻa mai i roto i te parau nō te pāruru i tō tātou reo. I teie mahana, i teie mahana, teie fenua, e ʻere te fenua a te māʻohi, maoti rā, ʻia parau tātou i te tāʻere māʻohi, tē parau tātou i te parau nō te nūnaʻa māʻohi. Nā hea te pupu poritita mai te turu, ʻo tei ʻore i haʻamāʻohi i te māʻohi, ʻia fenua, faʻafenua i te fenua, e haere mai i ʻō nei nō te parau atu i te parau nō te tāʻere māʻohi. Teie noa pupu tē nehenehe e parau, te parau nō te tururaʻa i te parau nō te tāʻere māʻohi. Te parau nō te pārururaʻa i te reo. Te parau nō te pārururaʻa i te fenua. Mātou noa tē nehenehe e parau i taua parau. ʻEiaha rāua toʻopiti atoʻa. Nō reira e parau ai, tei roto noa ia rāua i te moemoeā ra. Tei roto i te mau rāveʻa, nō te faʻatūrori i te feruriraʻa o tō tātou nūnaʻa. Te mea tā tātou hinaʻaro nei, ʻia riro teie fenua i fenua. Nā hea teie fenua nehenehe e riro i fenua? Mea nā roto i te aniraʻa, te tāpaʻo faʻahouraʻa i te iʻoa tō tātou fenua. E faʻahiti mai tātou te reira muri noa mai, ā? Mea faufaʻa, mea faufaʻa, nō te mea te tāʻere māʻohi, hōʻē ʻōna e te tāʻere o te nūnaʻa farāni, hōʻē ʻōna te tāʻere o te nūnaʻa Tinitō, nō te mea tē vai ra te peu, tē vai ra te reo, tē vai ra te hīroʻa. Tītauhia ʻia faʻafatu faʻahou i nā mea toʻotoru atoʻa i teie nei nūnaʻa tā tātou e parau ai nūnaʻa. I teie mahana, ʻaita tātou nehenehe e parau nūnaʻa māʻohi tātou. Nō te mea, ʻua ʻite tātou i te ʻāʻai o teie fenua, e nūnaʻa farāni tātou. Te mea rā tā mātou hinaʻaro ra, maoti rā, ʻia ʻāfaʻi roa i teie ʻohipa i mua i te aro o te hau ʻāmui, ʻia nehenehe tō te hau ʻāmui e parau atu i tō te fenua mea farāni, e nūnaʻa māʻohi hoʻi teie ora nei, roto i teie fenua tei parauhia Polynésie française. E hape, e hape i te reira. E haʻamāʻohi ʻoe i te māʻohi, mea nā hea, mea huti ana roto i te veve, mai tā ʻoutou e rave ra i teie mahana. ʻAore rā e haʻapiʻi ana i tōna reo, e hōroʻa i te ʻite o te reo Tahiti i roto i te māʻohi, mai tā mātou i rave i roto i te haʻapiʻiraʻa teitei tuatoru i tū maoro ra. Nā te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira i tuʻu e parau mai ai. ʻIa hiʻo na tātou i te menemeneraʻa o teie ao, tātou riʻi noa teie toe nei, ʻaita e māramarama atu ra te ture, maoti rā, te tiʻamāraʻa ia. Tātou noa, e aha te tumu? Nō te mea, mea faʻahepohia i te reira. Mai roto mai i teie nūnaʻa farāni, teie feiā farāni, e faʻatere nei ʻoutou. Tātou i teie mahana i te faʻatere i tō tātou fenua, nō tō ʻoutou paruparu e tō ʻoutou pōiri, e ʻore ai teie fenua haere i mua. ʻEiaha e pari faʻahou, ʻua oti te tau o te pariraʻa. I teie mahana, e amo i tā tātou hopoiʻa, tātou o Pōrīnetia, tei roto ia tātou te mana. E, terā réinscription, e paʻi ia tātou i terā réinscription, manaʻo. Nō reira, ʻia ʻite mai tātou, tē vai ra hoʻi te nūnaʻa e fāriʻi nei i te faʻatereraʻa tītī, parauhia les colonisés, nā ʻō paʻi tātou, e tē vai ra hoʻi te nūnaʻa e hinaʻaro nei ʻia huri taʻerehia e parau nō teie faʻatereraʻa tītī i roto ia rātou, mātou ia e te décolonisés. Faʻatereraʻa tītī, ʻaore rā faʻatereraʻa autonomie, teie tā tātou tumu parau hopeʻa nō teie nei mātuturaʻa manaʻo. Tevaro Fritsch, tē faʻahiti ra ʻoutou ē ʻia haʻamaitaʻihia te parau nō te papa ture autonomie, e aha te taʻa-ʻē-raʻa i roto pū i te autonomie a Ātiʻa Pōrīnetia i tā te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira? Nā mua roa, tē hinaʻaro nei au e parau i tō tātou nei huiraʻatira e mātaʻitaʻi ra ia tātou, 30 matahiti, tā rātou ʻaro-noa-raʻa i te tahi i te tahi, faʻatupuhia i teie parau faʻaau i te 777, mai terā paʻi punu makerel tā tātou i ʻite noa nei, e teie nei te tapoto faʻahou ra, e paʻi. Nō reira tē parau atu nei mātou, ʻua tae paʻi te taime, huri te ʻapi. Huri te ʻapi, faʻahohonu roa tātou i teie papa ture tā tātou, autonomie tā tātou e ora nei, teie mahana, ia tātou e ʻāpeʻe faʻahou atu i te tahi mau mana, ʻaita tātou e nehenehe e faʻaʻohipa ia rātou i teie mahana, faʻaitoito paʻi tātou, faʻaʻohiparaʻa i teie papa ture. Nā roto rā i te tītiʻa-maitaʻi-raʻa i teie mau ʻōpuaraʻa, tītiʻa-maitaʻi-raʻa i teie mau faʻanahoraʻa, Faʻanaho faʻahou i te parau te mau pū ʻohiparaʻa a te hau fenua, ʻia faʻaitihia te haʻamāuʻaraʻa, ʻia vaiihohia e tā tātou mau taiete e ʻere nā te hau, te parau te faʻatupuraʻa i te ʻohipa. Te tahi ia parau taʻa ʻē i roto ia mātou, e te tahi mau pupu autonomie. ʻUa pātoʻi ʻūʻana mātou i teie parau te tāpaʻoraʻa ia tātou, i tō tātou fenua, i teie faʻanahoraʻa a te ONU i New York. ʻAita vau e tiʻaturi ra, e rāveʻa teie nō te tautururaʻa i tō tātou huiraʻatira, nō te faʻatāmaʻa i tō tātou huiraʻatira. Tē peʻapeʻa nei au, nō te mea, ʻua haʻamāmūhia i tō tātou huiraʻatira, ʻaita tō tātou huiraʻatira i uihia. Fāriʻi ānei tātou, ʻaore rā ʻaita, i teie ʻōpuaraʻa, tāpaʻoraʻa ia tātou i teie ʻoire nō New York. ʻA faʻatupu paʻi te uiuiraʻa manaʻo nā mua roa, faʻatura tātou i te reo mai roto mai i tō tātou huiraʻatira, faʻaoti atu ai te tahi mau faʻaotiraʻa, nō te faʻaʻohiparaʻa i teie faʻaotiraʻa. Mai te mea ʻoutou tē haere mai i te faʻatereraʻa, e nāhea, e tūmā roa ʻoutou teie nei ʻōpuaraʻa, te tāpura ʻāmui, ʻaore e faʻatupu ʻoutou i te hōʻē uiuiraʻa manaʻo, e nāhea? ʻUa faʻatae mātou i te hōʻē ʻepitetore i teie peretiteni, François Hollande tāne, ʻaita te tahi mau pupu i fāriʻi te tuʻu rima ʻāmui i teie ʻepitetore. ʻUa faʻatae atoʻa mātou i teie ʻepitetore i teie Ban Ki-moon, te pāpaʻi parau rahi i te fenua nō New York, nō te parauraʻa iāna, mea mā, tē piri noa mai ra hōʻē māʻitiraʻa faufaʻa roa nō tō tātou nei fenua, e ʻaita te manaʻo tō tātou nei huiraʻatira i uihia. Mai te peu noa atu, e pārahi mātou, ʻoia ia, e ʻimi mātou i te mau rāveʻa atoʻa, ʻeiaha roa atu teie ʻōpuaraʻa e tāpae roa. Nō te mea, e ʻere teie te taime faufaʻa roa, e ʻere terā te ʻōpuaraʻa faufaʻa roa nō te tautururaʻa i tō tātou nei huiraʻatira. Te mea e tano, ʻia uiuihia i te manaʻo te huiraʻatira, nā mua roa, rave atu ai te tahi mau faʻaotiraʻa. Édouard Fritch, te autonomie, te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, ʻaita ʻo Jacques Chirac faʻahou i teie nei mahana, E hoʻi. E aha te fifi o Jacques Chirac? Nō te aha ʻaita Jacques Chirac faʻahou i teie mahana? Nā ʻoe roa te vārua Fritch mā, ʻoia te tumu e tupu mai te ʻō Pōrīnetia Farāni, nō te mea mea hoa roa Gaston Flosse rāua Jacques Chirac. Jacques Chirac, ʻo Gaston Flosse, te parau terā parau. ʻAita vau i faʻahiti te parau Jacques Chirac. E tamariʻi terā, ʻaita ʻoe te pariraʻa nā mea, nā mea. Haru nā hea tā ʻoe poro, ʻae nā mea paʻi ia tāʻu poro. Ei, ʻua taui te tau. ʻAmo i tō tātou fenua e mea mā. ʻIa parau ʻōna te parau o te 37, tē ani ra vau, ʻua ʻamu anaʻe ʻoe te maquerelle, e parau ʻoe te parau te maquerelle. Mea monamona, mea monamona te maquerelle, tātou te ʻamu ai terā 37, e tō ʻoe nau hoa atoʻa, ʻo Boutot rāua ʻo Phillips. Nā rāua i faʻahaere mai te tāvini huiraʻatira i te faʻatereraʻa o te fenua. E aha ʻoe parau e te toru o te 37. Te mea, nā muri paʻi tō tāua tua e te haʻamauraʻahia i teie parau. Nā ʻō mātou Géros mā e faʻatupu te hau roto i teie fenua. E ʻere te ʻōpuaraʻa poritita mai tā ʻoutou. Tā ʻoutou i rave, e tāʻiri i te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, i muri i te tuʻu mai i te matahiti 2004, rātou te tāvini huiraʻatira, ça c'est pas très clair, nā reira mai, nā reira mai te pupu ʻāʻere. Tei hea Gaston Flosse teie mahana? ʻUa ʻite ʻoe, mea aro nā ʻō te maquerelle, nō te mea mea tere ʻoe i te fenua Tuamotu, te 37, mea aro nā ʻō, e te parau ra vau, māuruuru, māuruuru maitaʻi Oscar, māuruuru Gaston, tō ʻōrua faʻatupuraʻa te hau, roto i tō tātou nei fenua. Nā muri rā te tua o te huiraʻatira. Tā tātou statut d'autonomie, ʻua mana tātou i teie mahana i te faʻatere i tō tātou nei fenua, ʻere? ʻAita vau e pāpaʻi ia François Hollande, ʻaita mātou e hinaʻaro e tārima te raʻi pāpī e tā te feiā ra, nō te mea, tē fārerei nei au i tō tātou faʻatere hau ia Victorin Lurel. E piti taime, ʻaita mātou i fārerei i te chef de cabinet a François Hollande, fārerei mātou i tōna faʻaʻō, conseiller à l'outre-mer. Te bureau Hollande tei ʻō, tei pihaʻi noa mai tāna visite mai ʻō, ʻere? ʻAita mātou i te ʻāraʻa parauparau i terā mau taʻata nō raro. E nō reira ʻo Hollande i haʻapāpū ē, e ʻita ʻōna e fāriʻi teie ʻōpuaraʻa tā Oscar Temaru. Mea nā reira ʻo Lurel i fāriʻi ē, i parau ē, ʻua haʻapāpū ʻaita ʻāvaʻe te tamaʻi maʻiri ānei. E toru anaʻe rēni i niʻa i te rata. E toru anaʻe rēni, chef de cabinet. Nā hea te parau nā roto i tō tātou reo. Président de la République ne soutient pas. ʻOhipa faufaʻa roa teie ʻohipa o te faʻahitihia nei teie mahana. ʻAita mātou e tiʻaturi ra, e tāpae. Faʻaʻere na ʻoe, nā parauparau. ʻIa na ʻoe tāpūpū noa i tāʻu manaʻo. Faʻatura mai ʻoe, e tête de liste, ʻo teie ʻia ʻoe manaʻo ē, e faufaʻa ʻore teie parauparau atu nei. ʻUa ʻite ʻoe, te mea faufaʻa, te mea faufaʻa roa, ʻia haere tātou, ʻia haere mātou, te autonomiste, i Farāni e fārerei e paraparau. ʻIte, ʻeiaha e haere faʻahou nā roto i te rata. ʻEiaha e pāpaʻi faʻahou nā roto i te rata. Ban Ki-moon, ʻaita ʻōna i pāhono mai. Tē taʻa mai ra iā ʻoe. E ʻere te ʻohipa, haere tātou e ʻaro nō tātou, e amo i tō tātou reva o Pōrīnetia. Terā te hiʻoraʻa a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, a te feiā paʻari, terā paʻi mau feiā tahito e parauhia. Parau nō te tāpaʻo faʻahou ra, te reira, te mea pāpaʻi noa ra. Nō te cinéma noa te reira, e teie faufaʻa nō tātou. Te parau nō te tāpaʻo faʻahou ra. Edouard? Te parau nō te tāpaʻo faʻahou ra. ʻAita e faufaʻa tēnā mea, e ʻita te nūnaʻa e paʻi ia te parau o te tāpaʻo faʻahou ra. Tē haʻapāpū atu nei au i tōʻu hoa Géros, Pau noa te taime i te haʻapaʻoraʻa ʻore e te moni atoʻa. Anthony Géros, te parau nō te tāpaʻo faʻahauraʻa ia Pōrīnetia i niʻa i te mau fenua e tano e faʻatiʻa mā. ʻAita ʻoutou e manaʻo nā taua poroʻi ra i tuʻu ia ʻoutou i niʻa i te tiʻaraʻa piti, i roto i te hatuaraʻa mātāmua? E ʻaroraʻa terā nō te tau, mai te tau mai, e ʻaro ā mātou tae roa te mahana e tiʻa mā i te fenua, te auraʻa tae roa te taime e māramarama ai tō tātou nūnaʻa. Nā hea hiʻopoʻa faʻahou i tā ʻoutou mau huru poroʻi ra, e ture terā te parau nō te tāpaʻoraʻa i te iʻoa, roto i te hau ʻāmui, e ʻere te hōʻē faʻanahoraʻa mea nā roto i te uiraʻa manaʻo, e ture terā. Nā roto rā i te tahi faʻanahoraʻa e faʻahuru-ʻē-hia e te hau farāni, ʻua ʻiritihia tō tātou iʻoa. Nō reira, tē ani atu ra mātou, roto i te ture a te hau ʻāmui, ʻia faʻahoʻihia te iʻoa o tō tātou fenua, i taua tāpura ra. Tē parau ra tātou i te parau nō te pārururaʻa tō tātou reo. E, nā roto i te taime, tē parau atu ra vau, te parau nō te pārururaʻa i teie 5 mirioni kirometera tuea. ʻEiaha, ʻia ʻore kore e haere mai e tiʻi te faufaʻa roto i teie ʻōtiʻa moana. ʻIa ʻore teie mau taiete faʻaauhia e te hau farāni ʻia haere mai. Nā roto i te ani-ʻore-raʻa i tō tātou manaʻo, tātou i te māʻohi, tātou te fatu nei i teie faufaʻa. Faufaʻa hotu, faufaʻa tumu, nō roto mai tō tātou fenua. E aha tā tātou e hoʻi i tā tātou mau tamariʻi ananahi? Mai te peu ʻaita e tiʻa, ʻaita tātou e tiʻa nei, i mua i te aro o te hau farāni ānei, ʻaore rā teie mau taiete, e haere mai nā roto i te ani-ʻore-raʻa i tō tātou parau faʻatiʻa, e haere mai e heuheu, haere mai e tiʻi te faufaʻa e vai nei roto i te hohonu o tō tātou moana. Nā hea tātou nehenehe e pāruru ai ia tātou, hōʻē noa rāveʻa, mea nā roto i te pārururaʻa a te hau ʻāmui. E te pārururaʻa a te hau ʻāmui, mea nā roto i te tāpaʻo faʻahauraʻa i te iʻoa tō tātou fenua, i te tāpura iʻoa a te hau ʻāmui. ʻUa faʻaau mātou i te taʻata ʻo François Hollande te tahi faʻaauraʻa. Tē parau ra ʻoia, tē turu ra ʻoia i te parau, te aniraʻa poritita a teie pupu, maoti rā te parau nō te tāpaʻo faʻahauraʻa i te iʻoa tō tātou fenua, i te tāpura a te hau ʻāmui. ʻO vai tei pātoʻi i teie mahana? E ʻere ʻo François Hollande, te peretiteni o te hau repupurita farāni. ʻEiaha tātou ʻānoʻi te huru o te taʻata, e te tiʻaraʻa o te taʻata. Fāriʻi mātou i tōna tiʻaraʻa, nō te mea, e peretiteni ʻōna nō te taʻatoʻaraʻa. Te matahiti ʻōna i faʻaau ai, maoti rā peretiteni noa ʻōna i teie pupu poritita, ʻo tei manuia, ʻo tei tiʻa i te pae rahi i teie mahana. ʻAita mātou ia Lurel, mātou maitaʻi rā mātou ia François Hollande. E tē parau nei au ē, e fāriʻi teie taʻata i te aniraʻa tō tātou peretiteni, terā rā, i tōna tiʻaraʻa peretiteni o te hau repupurita, ʻaita ʻoia e nehenehe e fāriʻi. Te auraʻa mai te mea, e ʻere ʻoutou tē hoʻi mai i faʻatereraʻa ananahi, e tāmau ā ʻoutou teie nei ʻaroraʻa? E tāmau ā mātou, nō te mea mai tāʻu parau atu ra, e faʻaroʻo vau i te parau hape o tei parauhia e tō tātou taeaʻe ʻo Fritz, ʻua tae i teie aniraʻa roto i te rima o te pāpaʻi parau rahi Ban Ki-moon, ʻua haʻamana ʻōna i te fāriʻiraʻa i teie rata, e aniraʻa ʻia faʻahoʻihia e tō tātou fenua i te tāpura a te hau ʻāmui. I teie mahana, hōʻē ā huru e te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻia tae te tahi aniraʻa, ʻaita e nehenehe e tāpeʻa noa, tītauhia faʻahaere roa roto i te faʻanahoraʻa o te ture. E tē tīaʻi nei mātou, e pauroa roto i te roaraʻa o teie puʻe tau, tei roto rātou i te rururaʻa. ʻAita, terā rururaʻa e ʻere nō te hōʻē mahana. E tei roto rātou pauroa te mahana i te rururaʻa, tē vai ra rā tōna ʻotiʻaraʻa i te ʻāvaʻe tetepa nō teie matahiti. E tupu i te tuatāpaparaʻa i tō tātou parau, roto i te hōʻē rururaʻa e tupu, e roto i terā taime. E te hau farāni nehenehe e tāpeʻa. I te ʻāvaʻe tetepa atu ra ia, nō te mea ʻua faʻahiti ana tā ʻāvaʻe fepuare, māti. Tetepa atu ra ia tuatāpapa tāmauhia i teie nei. ʻAita, teie paʻi mea rururaʻa, parauhia session, nā ʻō paʻi tātou, roto i tō tātou ʻāpoʻoraʻa rahi, e 90 mahana. Roto i tā rātou mea taʻa ʻē tā rātou ture. Hōʻē ā rā huru faʻanahoraʻa. Te auraʻa, ʻaita, nō te mea e tīhaere roto i te rururaʻa, ʻaita atoʻa e haere nō te rururaʻa nō ananahi. E tīaʻi tātou, nō te mea e haere hoʻi. ʻUa tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa nō teie nei mātuturaʻa manaʻo nā tātou, i te ʻōmuaraʻa nō teie nei faʻanahoraʻa, ʻua huti tārero hoʻi nei tātou, ʻo vai te taʻata e parauparau nā mua, haere atu i te piti e te toru, teie te ʻānaʻiraʻa, nā ʻoe ʻo Edouard Fritch e ʻōpani mātāmua mai, haere mai ai ʻo Tevaro Fritch, e ʻōpanihia mai e ʻoe Anthony Géros. Edouard Fritch, tei iā ʻoe ra, tē mātaʻitaʻi mai ra te huiraʻatira iā ʻoe, 1 minute i te ʻafa. ʻAita, māuruuru maitaʻi i tō tātou ʻāmui faʻahouraʻa mai i teie pō. Tē ʻite mai ra ʻoutou te ineine hope roa o te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira. I niʻa i tāna tāpura ʻohipa, te reira vāhi ra mea pāpū maitaʻi, ʻua faʻaroʻo mai ʻoutou i te mau faʻatitoraʻa manaʻo. ʻUa ineine atoʻa mātou, tā mātou pupu taʻata nō te faʻaʻohiparaʻa ananahi e mana mai tātou, e faʻaʻohipa i tā tātou tāpura ʻohipa, e arataʻi pāpū atoʻa tō tātou, ʻere? ʻĀra, parau mau, ʻua riro ʻōna ei faʻaʻinoraʻa nā te tahi pae, ʻaita atu ia taʻata haʻapaʻoraʻa ʻore mai teie i faʻaroʻo tātou te manaʻo a vetahi ʻē, rāveʻa terā nā te paruparu ia ʻite mai ʻoutou. Te mea pāpū maitaʻi i teie mahana, nāna i faʻatiʻa mai tā tātou autonomie, ʻōna anaʻe te nehenehe e pātoʻi i teie poritita tā Oscar Temaru e arataʻi tātou i te faʻataʻa-ʻē-raʻa. Tē tiʻaturi nei au ē ananahi, e ʻoia tō tātou pauti rahi, ʻoia tō tātou faʻatere ʻo tāʻu e tiʻaturi nei ē. E hiʻo atu ai tātou i muri mai, ʻere? Tē tiʻaturi nei au ē terā 52,000 reo tei hōroʻahia mai nā te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira nō ʻō mai terā iāna ra. Taʻa ʻē noa atu teie mau parau teimaha i niʻa iā Flosse, i niʻa i te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira nō ʻō mai rā iāna ra. Tōna auraʻa ra, e ʻere tātou, e ʻere tātou mai terā e parauhia ra te hōʻē pupu mea tiʻa noa mai terā. Hōʻē pupu rā tei arataʻihia, e tei arataʻihia e tōna metua, e arataʻihia e te maitaʻi, e te ʻoaʻoa nō tō tātou huiraʻatira ananahi. Tē tiʻaturi atu nei au, tiʻaturi atu nei au ia ʻoutou, e hoa here mā, tō te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira tei ʻore i tae mai, ʻa turu mai tā tātou tāpura i te pae nō mea haere mai nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi Edouard Fritch, Tevaro Fritch, tē faʻaroʻo mai ra te huiraʻatira ia ʻoe. Māuruuru maitaʻi. Tē hinaʻaro nei au e parau i tō tātou huiraʻatira, ʻua tae te taime. Huri tātou terā ʻapi. Huri tātou terā ʻapi. ʻUa hinaʻaro tātou e faʻahohonu roa i te parau faʻaʻapiraʻa i roto i te oraraʻa poritita. Nā roto hoʻi rā i te faʻaturaraʻa i tā tātou mau matahiapo. Nā roto atoʻa rā i te faʻatupuraʻa i teie mau tauiraʻa, teie parau te taui, te taui pāpū ra, i roto i te oraraʻa poritita i tō tātou nei fenua. Taui te mau faʻanahoraʻa i roto i te mau pū ʻohipa a te hau. Taui te hiʻoraʻa i te mau taiete e ʻere nā te hau. Tauturu i tā tātou feiā ʻāpī, ʻia nehenehe rātou e fānaʻo i te tahi tiʻaraʻa ʻohipa ananahi. Nā roto rā i te tītiʻa-maitaʻi-raʻa i tā tātou mau ʻōpuaraʻa, e maraʻa ai tātou i te rave, e maraʻa ai tātou i te ʻōfau. ʻA tīrē tātou i teie mau faʻanahoraʻa ʻo tā tātou i ʻite noa nei i roto i tō tātou nei fenua. Tē tiʻaturi nei au ē, terā 45,000 tei turu i te parau autonomie, nā roto rā i te tahi autonomie taʻa ʻē. E haʻapāpū faʻahou tātou i tō tātou tururaʻa i teie autonomie ʻāpī. Teie atoʻa taʻata tei ʻore i tae i roto i te mau piha māʻitiraʻa, nō te mea ʻua haʻamataʻuhia ia rātou e teie mau taʻata tei māʻiti i te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, nō te mea ʻua mataʻu rātou e haere atu Oscar Temaru e pārahi faʻahou. Teie au ʻati a Pōrīnetia, māuruuru, te haʻapāpū-roa-raʻa, faʻaʻāpī tātou i te oraraʻa poritita i roto i tō tātou nei fenua. Māuruuru maitaʻi Tevaro Fritch, tei iā ʻoe ra te parau hopeʻa e Tony Géros. Māuruuru maitaʻi. E ʻite mai ʻoe te huiraʻatira e mātaʻitaʻi nei ia mātou i teie taime. Te pae nō mea e faʻaoti ʻoe i te parau nō te ananahi o tō tātou mau tamariʻi, tō tātou huaʻai, mai tā ʻoe e nehenehe e mātaʻitaʻi i roto i teie hōhoʻa. E te auraʻa, ʻia haere ʻoe e faʻaʻohipa i terā reo e vai nei i roto i tō ʻoe rima, maoti rā e rave ʻoe i te tiʻaraʻa tura, te tiʻaraʻa metua. I mua i te feiā ʻo tei horo nei, e toru noa teie tāpura e horo nei, feruri maitaʻi ʻoe teie reo, tei parauhia e te reo o te nūnaʻa, e reo atoʻa o te Atua. Nā hea tātou nehenehe e pāruru i tō tātou fenua, nā hea tātou e pāruru te hotu tumu roto i tō tātou fenua, te reo, te ʻohipa tā tātou mau tamariʻi, mai te peu, ʻaita terā mana ariʻi e hoʻi mai roto i tō tātou rima. Nō reira mea faufaʻa, mea faufaʻa teie tūtavaraʻa e tūtavahia nei, e ʻere te parau nō te faʻataʻa-ʻē-raʻa mai tā tātou i faʻaroʻo, maoti rā te parau nō te taʻuaraʻa, nā roto i te hōʻē faʻanahoraʻa referihia e te tōmite 24, te parau ia nō te faʻahoʻiraʻa i te iʻoa tō tātou fenua, i te tāpura a te hau ʻāmui. I taua taime, nehenehe e rave te mau ʻōpuaraʻa atoʻa. Nō te taime poto ra, tā tātou e faʻaruru nei i teie tau, maoti rā ʻua pāhonohia i te reira, tē vai ra tā tātou tāpura faufaʻa, tē vai ra te ʻohipa mea ineine i roto i te rima o te mau taiete ʻere nā te hau, nā ʻoe e faʻaoti, te pae nō mea, tē ani atu ra mātou ē, ʻia turu pāpū mai ʻoutou, turu pāpū maitaʻi te tāpura a te hau ʻāmui UPLD, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi ia ʻoe, Anthony Géros, nā reira atoʻa ia ʻoe, Tevaro Fritsch e Edouard Fritsch, tē tāpaparaʻa mai i roto i tā tātou nei mātūtū tiʻarau. Tiʻaʻihi atu tā ʻoutou mau upoʻo tāpura, mahana maha nō tā tātou nei faʻanahoraʻa Expresso. Māuruuru maitaʻi tō ʻoutou faʻaroʻoraʻa mai, pārahi, ʻia ora na.